ʻOku ou kole ke u fakatulou atu ki he haʻa taki lotu kae ʻumaʻā ʻa houʻeiki pea pehē foki ki he Tonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ko ia ʻo e houa ni. Kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai hoʻomou polokalama ko ia ko e Tufunga Fonua Loʻau, ʻa ia ʻoku ou ʻi heni pea mo Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ki he uike ni. ʻOku ʻoatu foki e talitali lelei mo e talitali loto māfana kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou kau mai ke tau kamata ʻi he polokalama ko ia Tufunga Fonua Loʻau ki he ʻaho ni. Mo e fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu kiate kimoutolu ʻetau polokalama, pea ʻikai foki ke motumotu atu ʻetau polokalama, ka ʻoku talitali lelei kimoutolu ki heʻetau polokalama he ʻaho ni. ʻI heʻene pehē ʻoku ou loto foki ke talitali lelei ʻa e Palōfesa ki Kenipela. Palōfesa, mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni, pea mālō e ngāue pea mei he ʻUnivēsiti ʻo Loʻau, Maʻananga ko ia ʻi Kenipela. Fēfē hake ʻa Kenipela na e Palōfesa ki he ʻaho ni, pea fēfē hake fāmili? Mālō ʻaupito Tonga, pea ʻoku ou fakamālō ʻi heʻetau aʻu mai ki he ʻaho ko eni, pea ʻoku ou fakamalumalu atu ʻi he talamalu e fonua, lotu pea mo e ako, pea ʻoku ou lelei pē Tonga, lelei pē Alusani mo e fāmili, pea mo e Loʻau, pea ʻoku lelei pē homau fonua ni, kau lea fakataha pē pea mo e Saame ʻoku tau fakafetaʻi pē he meʻa kotoa, ē? Kae fakafoki atu. Mālō ia, ko e meʻa mahuʻinga pē ia, ko e ʻuhinga ke mahino ʻoku tau kei laka pē ki muʻa mo moʻui lelei pē, ē Palōfesa, ʻoku ou ʻilo pē, mau kei momoko pē he taimi ni, ka ʻoku mau sio ki lahilahi, mau kiʻi laʻalaʻā mai, maʻu pē fanga kiʻi meʻi māfana ʻalu, te ʻalu ʻo tuʻu holo he laʻā ʻo ke māfana e sino, ka hili ko ē ʻoku kei lele pē momoko heni, pea ʻoku ou tui mahalo ko e ʻoku tatau pē pea mo Kenipela na ʻi he taimi ni he tuʻu ko ia e momoko, Palōfesa, ē, ʻoku ʻikai foki ke toe loko ha faʻahinga, kuo ʻosi atu he taimi ni Palōfesa tama ʻetau fanongo ki he ngaahi pandemic mo e ngaahi mahaki ko ia kuo aʻu, ko ʻetau fakatalanoa foki lahi e Covid mo e hā fua kalasi kehekehe. Kuo ʻosi he taimi ni hangē ʻoku kiʻi matangalo atu e ngaahi mahaki kehekehe ko ia e Palōfesa, ē? Ē, Tonga, ʻoku tau fakafetaʻi, ē? Tau fakafetaʻi lahi ʻi he tau sītuʻa mai pea ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi vailasi ʻoku haʻu, maʻu holo ai fanga kiʻi fānau iiki heni. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke tau toe ongoʻi ʻoku hangē ko e taimi e Covid mo e hū mai e flu ko e influenza, ē? Ko ia. Pea ʻoku tau fakamālō ai, ʻoku ou kei tui holo pē au ia ʻoku meʻa maluʻi mata mo mask he ʻoku ʻalu holo. Tefito ʻi he hū ki ha feituʻu ʻoku ʻi ai ha kakai, ē? Ko ia. Ka ko e fakalūkufua, ʻoku tau fakafetaʻi. Tau toe hangē pē ko e lau e Saame, tau toe fakafetaʻi pē. Fakafetaʻi, ko ia. Ka ko e meʻa ia Tonga ʻoku ʻikai ke tau ʻilo, tau ʻalu atu ko eni mo e fifituʻa e ʻū meʻa ni mo e ʻū kemikale kehekehe, pea mo e ngaahi kemikale ʻa e ngaahi puleʻanga hau mo ʻenau ʻū meʻa ʻoku fai. Ko ia. ʻOku ʻi ai pē ʻene kaunga mai ke fakatupu holo e ʻū mahaki ko eni ʻoku tau fehangahangai mo e ʻū vailasi kehekehe he ʻaho ni. Ē? Ko ia. ʻAi ka fakafoki atu, ē? Ko ia. Ē, Palōfesa, ko ʻene tuʻu ko eni ʻoku ʻosi lele foki ʻetau Fale Alea. Ko e ʻuhinga ka ko e tuʻunga ko eni ʻoku nau ngāue he taimi ni ki he tali ko ē tō folofola. Pea ʻoku ou tui pē mahalo ko ʻene maau pē ia, pe kuo ʻosi maau pe ʻikai, ka ko ʻene tuʻu ko ē ko ʻene maau ko ē ʻa e tali folofola, pea nau toki hoko leva ki he patiseti. ʻA ia ko e taha ia e meʻa mahuʻinga ʻi he māhina ni, ʻi he toʻu Fale Alea kotoa pē māhina ko Sune, ʻoku ke ʻiloʻi pē foki hoʻo taimi naʻa ke ʻi Tonga ai, ko e toʻu pē ia, ko e taimi ni, ko e foʻi māhina ni, ko e foʻi māhina talanoa patiseti pē ʻa Fale Alea ia. Meʻa kotoa pē patiseti, patiseti pē, ka ʻoku leva ke pasi e patiseti. Pea ʻoku pau pē ke pehē he ko e lao lahi ʻaupito ʻeni e patiseti ki hono talanoaʻi Fale Alea, ko e ʻuhinga, ko e vahevahe ʻeni e paʻanga ki he ngaahi feituʻu ʻe ʻalu ki ai e paʻanga ʻi he Fale Alea Tonga, ʻi he paʻanga, ē? Pea mei Fale Alea. Ka ko e sio atu ia ki he taimi ni, Palōfesa, meimei ko e kaveinga mahuʻinga ia ʻi hono talanoaʻi ko ia ʻo e patiseti. Pehē foki he tokolahi ia, he niʻihi tokolahi ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga taha he fonua, ko e ʻekonōmika, tau talanoa he meʻa fakapaʻanga mo e patiseti mo e hā fua. He ko e meʻa ia ʻoku totongi ʻaki e moʻua, mo kumi ʻaki e mā, mo tauhi ʻaki e fāmili, mo fua e kavenga. Ka ʻoku pehē he niʻihi ia, ʻi heʻenau talanoa ʻanautolu fakapolitikale, ʻoku mahuʻinga ange faʻunga ia mo e meʻa fakapolitikale ke mahino ko e sisitemi ʻoku maʻopoʻopo ko e ʻuhinga ke ʻoua naʻa ʻomai e paʻanga ʻo hū mai ki loto pea tau ʻoku lahi e kakai ia ʻoku nau tuʻu atu nautolu ia ʻo ngāue hala ʻaki e paʻanga ko ia, hoko ia ko e palopalema, ʻikai leva ke fuʻu ʻaonga e kumi paʻanga ko e ʻuhinga ʻoku haʻu pē ia ʻo ngangana pē hangē, ngangana pē, hangē ha fāngota ko ē ʻoku fai ki ha kato ʻoku ava. Ka ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai e taimi ni ʻa ʻetau tuʻunga ko ʻetau talanoa patiseti pē Palōfesa ʻi he uike ni atu, ka ʻoku leva ke tau toki mo e ngaahi uike ko eni ka hoko mai, ka ʻoku leva ke fakapasi. ʻIo, ko e foʻi tālanga mahuʻinga foki ʻa Tonga he tukuʻau mai ʻa e ako. Ko ia. Ko e anga hono ʻai ko ē ki he moʻui ʻa e society, ē? Ko ia. Ko e tālanga ʻi he faʻunga fakamatelie, pe ko e ui, ko e ʻalu hifo ke toe fakaikiiki ange, fakaʻekonōmika, pe ko e toe ʻalu hifo ke toe fakaikiiki ange, ko e fakapatiseti, ē? Pea ʻoku tau faʻa ʻai ki ai e lea ʻoku ngāueʻaki ko e infrastructure ia ʻo e society, ē? Pea pehē leva, pea ʻoku ʻi ai leva mo e tālanga ʻa e tafaʻaki ʻe taha, ko e tālanga ia ki heʻetau moʻui fakaʻatamai, mo e moʻui fakasōsiale, mo e hā, mo e hā, moʻui fakamōlale, ʻa ia ko e superstructure ia ʻo e society, ē? Ko ia. Pea ko e foʻi tālanga ia mahuʻinga ʻaupito he ʻoku ʻikai ke fakaako pē, ka ʻoku toe ʻomai ki heʻetau moʻui hangē ko e politiki. Ē, hangē ko e meʻa ko ena ʻoku ke hanga ʻo fakaʻata mai, ē? Ko e pehē mahuʻinga ange, ko e mahuʻinga taha ke tau talanoa ʻi he patiseti, pe ko e meʻa ki he maʻuʻanga moʻui ʻoku tau ui ko e ʻekonōmika, pe ʻoku ui ko e meʻa ki he fakamatelie, mahuʻinga ange ia ʻi he talanoa ki heʻetau ʻa e infrastructure, ʻa e faʻunga ko ia, fakamatelie ki heʻetau fakafehoanaki, ki heʻetau faʻunga fakamōlale, mo fakasōsiale, mo fakapolitikale, mo e hā fua. Ko ia. Ka ko e meʻa leva ia ko ē ka ko hono faitoʻo ʻoku pehē ni ko e ongo meʻa ko ia, pe ko e ongo foʻi tafaʻaki ko ia, ʻoku na fefāʻuhi, ʻoku na vālelei, ʻoku na fepaki ʻi heʻena fekuki fakaʻaho maʻu pē he hisitōlia, ē? Ko ia. Naʻe ui ʻe he filōsefa ko ē ko Hiko, ko e pehē, ko e fepaki ʻa e ʻatamai pea mo e matelie, ko e tupuʻanga ia ʻo e hisitōlia. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ne pehē leva ʻe ia, puleʻi ʻe he ʻatamai pe ko e laumālie, ʻi he konga ko ia, ʻa e meʻa fakamatelie ʻo e hisitōlia. Ē, pea talanoa leva ʻa e tama filōsefa Siamane ko ia ai. Haʻu leva ʻa e filōsefa ko ē ko Karl Marx, ko ʻene student, ʻo tala mai leva ʻe ia ʻoku puleʻi he meʻa fakamatelie ʻa e meʻa fakalaumālie mo fakaʻatamai. Ē? ʻA e meʻa hā mai. Ē, ʻa ia ko e, ka ko ʻene haʻu leva ko ē ko hono faitoʻo ʻona ʻoku pehē ni. ʻOku na fepuleʻaki, pea ʻoku na fekuki, ko e taimi mālohi ē, Ko e taimi mālohi ē. Ka kuo pau ke tau hanga fakapotupotutatauʻi ʻa e meʻa fakamatelie mo e meʻa taʻefakamatelie ʻi he fonua, ʻi he siasi, ʻi he fāmili, ʻi he ʻapiako. He kapau Tonga te tau fakamamafa ʻi he fakalaumālie ʻataʻatā, ē? Ko ia. Kapau te tau fakamamafa he ʻatamai, he ʻataʻatā, ʻoku lelei ʻaupito. Kae tō lalo leva e tafaʻaki fakamatelie, ē? Ko ia. Pea kapau te tau fakamamafa ʻi he tafaʻaki fakamatelie, hangē ko e lau ʻa Karl Marx, ʻe tō lalo leva e tafaʻaki fakaʻatamai, fakamōlale mo fakasōsiale, ē? Ko ia. Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻeku fakatalatalanoa, he ʻoku hangē ko e haʻu ke talanoa ko ē ki he fonua, ē? Ko ia. Kuo pau Tonga ke tau fakapotupotutatau, ē? ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e ʻai ke tau talanoa pē he faʻunga fakapolitikale e fonua, ē? Ko ia. Kae ʻikai ke tau sio ki he tafaʻaki fakamatelie, mo e tafaʻaki fakasōsiale, mo e tafaʻaki fakaʻatamai, ē? Ko ia. Kātaki. Pea ko e foʻi talanoa ʻoku ou pehē, heʻikai mahuʻinga e patiseti ia kapau ʻe ʻikai ke tau sio ki he faʻunga, ē? Ko ia. Ki he faʻunga fē, tala mai ʻe ha niʻihi. Faʻunga fakapolitikale, ē? Ko e tali ko ē ki ai ʻoku fakatuʻutāmaki ange ia he tau talanoa ko ē ʻo pehē, ke ʻoua ʻe faʻa sio ki hē, ka tau sio pē ki he tafaʻaki fakapatiseti. Ē? ʻA ia, ʻoku na māhanga pē. He ko e tafaʻaki fakapolitikale, kiʻi react ʻoku ʻosi maʻu, hay fever. Ko e tafaʻaki fakapolitikale, ko e konga pē ia ʻo e fuʻu fonua fakalūkufua. Ē? Ko ia. Pea ko e meʻa ko ē ʻi he ʻaho ni ia, luo taha pē faʻahinga ia he tafaʻaki fakapolitikale. Ē? Fakatuʻutāmaki, meʻa ia Tonga ʻoku hoko ia ʻi he hisitōlia, pea kuo hoko tuʻo fiha, pea ʻoku kei hoko atu he ngaahi fonua mo e ngaahi feituʻu. He ʻoku ʻikai ke potupotutatau ai ʻetau nofo. Kapau ko ʻetau ngāue tefito ko e tuki pē ʻi he fakapolitikale. Ē? Ko ia. Pea kapau ko ʻetau ngāue tefito ko e tuki pē he fakalotu. Pea kapau ko ʻetau ngāue tefito ko e tuki pē he fakapatiseti mo e fakaʻekonōmika. Ko e fakatuʻutāmaki kātoa pē nautolu ia Tonga he ko e moʻui ʻoku fālahi ange ia he meʻa ʻoku fai ai e tuki fakatāutaha. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga ke ʻā ki ai e fonua, ke tau sio ki he ʻū tafaʻaki kātoa ʻo ngāue kātoa. Ke ʻikai ke ʻi ai hano kovi ʻanai ke taʻefātuki ki ha tafaʻaki. Kae ʻoua ʻe fakapala taha he taʻepotupotutatau ai ʻa hotau kalia. Ē? ʻA ia ko e poini pē ʻaʻaku Tonga ka fakafoki. Ē? Mālie ʻaupito ʻa e fakatalanoa ʻe Palōfesa. Ka ko e tau sio atu ia ko e meʻa ia foki ia he taimi ni, ʻoku lolotonga fakahoko ko ē hotau Fale Alea. Ko ʻenau tokanga, ko ʻenau talanoa ʻi he patiseti, ʻi he tafaʻaki fakamatelie ko ia. He ko e meʻa mahuʻinga ia ʻe lele ʻa e fonua ʻi he taʻu ʻe taha ko eni ka hoko mai ʻi he anga ko ē ʻetau tuʻu ʻi he tafaʻaki ko ē ki he Fale Alea. Ka ʻoku hangē ko e fakatalanoa ko ē ʻoku ke fai, he ʻikai ke tau nofo pē ha foʻi tuliki ʻe taha. ʻE tau totolo fakamamafa pē ha foʻi meʻa ʻe taha, kae liʻekina ʻa e tafaʻaki ia ko ē ʻe taha ko ē, ʻi he ongo meʻa lalahi, he infrastructure pea mo e superstructure. Ko e ʻuhinga he kuo pau ke nau meimei palāleli tatau pē ʻo ka lava ke mālohi feʻunga ʻi ha fonua. Ko ʻene tuʻu ko ē ʻa Tonga ʻe Palōfesa hoʻo anga hoʻo vakai ki ai, Kuo ʻi ai ha taimi kuo fuʻu māʻolunga ʻetau nofo ʻatautolu ha faʻahi ʻe taha, kae fuʻu liʻekina ha faʻahi ʻe taha, pe ko e nōmolo pē eni e anga ʻetau fononga ʻi he fonua ʻoku na meimei vāofi pē ka ʻoku ʻikai ke pehē ke fuʻu liʻekina ha tafaʻaki. ʻE Tonga, ko e anga pē eni ia ʻeku talanoa ʻaku ia. Malava pē ia ke ʻikai ke tatau ia mo e sio ʻa e tokolahi, ē? Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻasi mai ʻoku teke ʻa e ngaahi tuliki, ē? Ko ia. Tau pehē ko ʻetau haʻu ko eni he tau senituli ʻe ua ko eni, teke ʻa e tau pehē ko ʻetau, ʻi heʻetau haʻu he konisitūtone mo e mōteni ʻo e ʻaho ni. Talu hono teke mai ʻetau langa fakaʻekonōmika, ē? Ko ia. Talu hono teke mai ʻa e ako. Teke mai ʻa e lotu, ē? Ko ia. Pea mo e hā fua ʻa e ʻū meʻa. Toki mālohi mai e teke mai e moʻui fakapolitikale ki he ʻū liliu, pe ko e ʻū kapikapi mo e tālanga fakapolitikale, ko ʻene mālohi mai ʻi he tau pehē ko e kamata mai ko hono teke ʻe Samuela ʻAkilisi Pōhiva. Ē? Ko ia. Pea mo e mūvemeni fakapolitikale. ʻA ia ko e foʻi teke foʻou ia, naʻe makehe mei he teke mai fakaʻekonōmika, teke mai fakalotu, teke mai fakaako mo e hā fua, mo e hā fua. Tonga ʻoku ou laveʻi, ʻoku felovolovai mai e ʻū teke ia. Ē? Ko ia, ko ia. Ka ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa ia ʻoku hilifakia pē ia, ʻoku faʻa ʻasi pē ia ko ia ʻoku hilifakia ʻi ʻolunga taupotu taha. Ē? Ko ia. ʻOku teke ʻa e tau pehē politikale. Hangē ko e teke ko ia ʻoku haʻu pē ʻoku kei haʻu he ʻaho ni pea ʻoku ʻi ai hono foʻi vaʻa lahi ʻana ko e PATOA. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ia. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou talanoa ki ai Tonga. Kapau te tau fakatokangaʻi e sosaieti, ko ʻene fakamamafa pē hotau vaka ʻo tautolu ʻo ʻalu he meʻa ko ia pea naʻe lahilahi ʻene afe ʻana ki he politiki, kuo avaava e ʻū tafaʻaki ia ʻe niʻihi Tonga. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻikai ngata heʻene avaava ka ʻoku maumau ai e ʻū tafaʻaki ʻe niʻihi. Te u ʻai e fakatātā ko eni. Kuo aʻu eni ʻa e teke ʻa e politiki, ke māmāvae ai fakamōlale, fakasōsiale, ngaahi loto fale. Ē? Ko ia. Māvae ai e anga ʻetau nofo. ʻA ia ko e poini ia ko ē ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻalu ai tautolu ia ʻo tau pehē tautolu ko e meʻa pē, kapau pē he ʻikai ke ʻai ē, kuo taʻeʻaonga ʻetau moʻui. Ko e taimi ia ʻoku ou fakatuʻutāmaki ai, he te tau ʻalu leva ʻo hangē ʻoku fenetiki hotau ʻatamai pe ʻoku hēhē ia hotau ʻatamai ʻo tautolu ia ʻo pehē ko e faitoʻoʻanga pē ʻo e palopalema kotoa. Ē? Ko ia. Naʻe pehē ʻa Samuela ʻAkilisi Pōhiva, naʻe meʻa ena ne taukaveʻi. Naʻe hū mai ʻa Palōfesa Futa Helu ki ai ʻo nau taukaveʻi mai meʻa tatau. Ko ʻenau taukaveʻi naʻe pehē, ʻe toki lelei e fonua ka fakaleleiʻi ʻa e politikale. Ē? Ko ia. Ē? Sio ki he foʻi fakalea ko ia Tonga. Fakalea fakatuʻutāmaki ia Tonga ka naʻa nau ngāueʻaki ko e ʻuhinga ko e fiemaʻu ke fai e liliu. Ē? Ko ia. Ko e ʻuhinga ko ē hono fakatuʻutāmaki ia kuo ta foki mai ai kia Hegel, pea mo Marx. Ē? Ko ia. Sio ki he foʻi sētesi ko ē ʻa e kau tama. ʻE lelei e fonua kapau ʻe fakaleleiʻi e meʻa fakapolitikale. ʻA ia ʻoku nau ʻalu nautolu ki he tafaʻaki ko ē ʻa Hegel, ʻoku pehē ko e meʻa taʻefakamatelié ko e politika, ko e sōsiale, ko e mōlale, ko e ʻatamai ka pehē ka fakaleleiʻi ia ʻe sai e toenga. Ē? Pehē mai ʻa e tama tuʻi ia ʻa e ʻaho ko ia, Tāufaʻāhau Tupou Fā. ʻOku ʻikai ko e palopalema ia, ko e palopalema ke fakaleleiʻi mo fakalakalaka ʻekonōmika. So ko ʻenau foʻi tipeiti ia ē, Pea ʻalu atu ʻa Futa, ʻo ʻai ʻene foʻi lau fakafepakiʻi e fakakaukau ʻa e tuʻi ni, ʻalu atu mo ʻAkilisi, pea tau haʻu leva ai. Hala kotoa eni Tonga, ē? Hala ʻa e tuʻi ka mo ia hala mo Futa mo ʻAkilisi. He ko e hisitōlia, ʻoku ʻikai faitoʻo ia ʻi he foʻi tafaʻaki ʻe taha pe ko ha foʻi vaʻa ʻo e ngaahi tafaʻaki ko ia. Ē? Ko fē ʻetau palopalema he ʻaho ni, he ʻosi ʻa e liliu ʻo e 2010. ʻOku fele taʻefaʻalaua ʻa e ʻū palopalema ia he ʻū tafaʻaki ʻo aʻu ki he politiki. ʻA ia, ko e meʻa ko ē ʻoku ou taukaveʻi ai, mou lave atu au ia. ʻOku tau sio pē tautolu ia ki he ʻū meʻa kotoa ke fai ʻa hono fakapotopototatauʻi mo hono fakalelei. Kae kaukau foki mai ʻe Tonga kae fakafoki atu. ʻOku hiliō he meʻa kotoa ʻa e lotu. Ē? Pea ko ʻetau meʻa ia, neongo e mahuʻinga e ako, neongo e mahuʻinga e politiki, neongo e mahuʻinga ʻekonōmika kia kitautolu, ki Tonga, ʻoku talanoa eni ki Tonga. Ka ko ʻetau meʻa ʻoku pehē ni, pea ʻoku ʻikai ke u pehē atu au hala. Ka ko e meʻa ia ko ē ʻoku hoko, ʻoku ʻuhinga e talanoa. Ko ʻetau meʻa ʻatautolu ʻoku pehē ni. ʻOku veteki ʻaki e lotu ʻa ʻetau ʻū palopalema. Ē, ʻe Tonga. Ē? Ko ʻetau aʻu mai ki ha foʻi palopalema, ʻetau ʻalu pē, ʻetau tālanga mo ʻetau fekuki, pea tau aofangatuku mai ke veteki ʻe he lotu. Ē? Pea tau ʻai e fuʻu ʻaukai fakafonua, pea tau ʻai e faʻahinga kehekehe ʻo e lotu, mo e faʻahinga kehekehe ʻo e ʻaukai, ke veteki ai. ʻIkai ke u pehē atu ʻoku hala, ko ʻeku pehē atu, ko e meʻa ia ko ē ʻoku tumutumu taha ke aofangatuku ʻaki ʻetau palopalema kotoa. Ē? Pea ko e meʻa leva ʻoku fehuʻi leva ʻoku tānaki atu, ʻoku ʻosi lava he lotu ʻo veteki kotoa ʻa e ʻū palopalema ko ē ʻoku fai e tō kehekehe mo e tālanga. Ko e meʻa ia ke tau tali fakafoʻituitui pē ʻetau fakafoki atu Tonga, ē? Mālō ʻaupito, Palōfesa, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito, ē. ʻE toe mahino ange ʻa e fakatalanoa ko eni ʻoku ta fakahoko ko eni, ʻoku ke fakahoko mai fekauʻaki pea mo e ngaahi kaveinga ko eni. Ka ʻoku ou sio ʻoku ou tui pē mahalo ʻoku te ta toki hoko atu pē he ngaahi kaveinga ko eni ʻi he taimi te tau, he ngaahi polokalama ko eni ka hoko mai. Ka ʻoku ou ʻafe muʻa e Palōfesa ki heʻeta konisitūtone, ko e ʻuhinga he ʻoku ou sio atu ʻe ke maʻu pē ha kiʻi taimi ke ta lava ʻo kiʻi leleʻi atu ai ʻeta konisitūtone he pongipongi ni. Kapau ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa te ke toe tānaki mai ʻi he fakakaukau ko eni kuo ta ʻosi fakatalanoa ki ai. Fekauʻaki pea mo ʻetau ngaahi meʻa fakamatelie, pea pehē foki ki he ngaahi meʻa ko eni fakasōsiale, fakapolitikale. Ke mahuʻinga pē ke mahino ki he kakai ko e fakakaukau ke na lele fakataha pē kae ʻoua, ʻoku ʻikai ke lele foʻi taha ia, tataha ia ki he langi kae tuku e ʻū toenga ia ʻi māmani. Ka kuo pau pē ke fusifusi pē ke nau meimei ofiofi pē ko e ʻuhinga ke nau fononga fakataha pē. He ʻoku ou sio foki Palōfesa ko e Fale Alea kotoa pē ʻoku kau ia he foʻi meʻa ʻoku tō folofola pē ki ai e tuʻi. ʻI he Fale Alea, ʻe liliu holo e ngaahi meʻa kehe, ka ko e talanoa ki he ako, moʻui lelei, ʻekonōmika. ʻOku pau pē ke ʻasi ia he tō folofola, tāpuni, pe ko e tō folofola fakaava e Fale Alea, ʻoku pau pē ke tō folofola mai e tuʻi he ngaahi foʻi meʻa lalahi tolu ko ia, ʻi he ako, ʻi he ʻekonōmika, pea mo e moʻui lelei. ʻIo, ko e fanongo mai pē Tonga. ʻIo, ʻoku ou ongo mai pē. ʻOku, ʻe kiʻi palopalema mai neti ka ko eni ʻoku toe foki mai pē ʻoku sai. Ko ia. Ko e ʻOku ou tui mahalo ʻoku kiʻi meʻa mai e ʻinitaneti, ʻa e Palōfesa pea mei Kenipela, ʻoku ʻikai ke u toe ongoʻi he ʻoku koneki ki ai he taimi ni. Palōfesa, ko eni ʻoku ou fanongo atu. Motu ʻa e ʻinitaneti ia ko eni. ʻOku ke ʻilo pē ko eni, pe ko ena mahalo ke sai mai pē ko Tonga, ē? ʻIo, naʻe ngāue atu pē eni ka naʻe mate mai hoʻo ʻinitaneti. Pea ʻoku mate mai polokalama meʻa ko ē. ʻIo, ko eni naʻe, ka ko au naʻe ʻosi ʻi foki motu ʻinitaneti. Ko e meʻa ʻoku ou fie lave atu ki ai Tonga ka ta toki ʻalu ki he konisitūtone. Kei toe lahi pē ʻeta taimi. Ko ia, ko ia. Ko e meʻa naʻa ku fakatokangaʻi hifo ʻi he ngaahi tālanga fekauʻaki mo e taumafa kava ko ē naʻe toki ʻosi. Ē? Ko ia. Ko e meʻa naʻa ku fakatokangaʻi hifo he naʻe fai e ngaahi foʻi liliu he tuʻutuʻuni ʻa Lauaki. Ē? Ko ia. Pea kapau mahalo pē naʻa ke fakatokangaʻi, ka naʻa ku fakatokangaʻi fau faʻa ʻasi hake. Naʻe fai e ʻū tālanga ki ai. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e foʻi tuʻutuʻuni ʻe taha naʻe, ʻa e fanga kiʻi liliu, ka ʻoku ʻikai ko ha liliu ia pē ʻoku maumau ai e faʻunga ʻo e taumafa kava. Ē? Ko ia. Ka ko e naʻe kamata mai ʻa e, ko e meʻa fika ʻuluaki, ko e naʻe fai e fakamafola ʻa e letiō ko ē ʻa Katalina mo meʻa. Ē? Ko ia, ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke u maʻu lelei pe ko hai tokotaha naʻe fakamafola, ka naʻa ne pehē ko e Loʻau ʻa e liliu ko ia, ʻa e fanga kiʻi liliu ko ē naʻe hoko e taumafa kava. Ē? Ko ia. ʻIkai ke u lave au pe ko hai ʻa e fakamafola ko ia ka ko ʻeku maʻu konga hake. Pea ʻoku ou fie lave ki ai ka u toki hoko atu ki he poini ʻe taha naʻe lahi ko e tālanga ki ai ʻe Tonga, ē? Ko ia. Ko e foʻi fakalea ko ē ʻa e tokotaha fakamafola lea ko e Loʻau ʻa e ʻū liliu ko ia ʻoku hala ia. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ko e ʻū liliu pehē ia ʻe lolotonga e taumafa kava ko e Loʻau. Ko e Loʻau ia ʻoku kehe ngaahi foʻi liliu ia ko ia ʻoku fakahoko ki he faʻunga ʻo e taumafa kava. Pea ʻoku toki ʻai ki ai e foʻi lea ko ē ko e Loʻau. He ko e Loʻau ʻoku ʻuhinga ua. ʻUhinga ʻuluaki ko e ʻuhinga ki he kau Haʻa Loʻau. ʻUhinga ua, ʻuhinga ki ha liliu saupulu ʻoku fai ʻe ha tuʻi ki he fonua mo e taumafa kava, pea ʻoku tau toki ʻai ki ai ʻa e lea Loʻau. Ē, ka ko e tokotaha ko eni naʻa ne fai e fakamatala ʻi heʻeku maʻu hake ko e tangata, naʻa ne pehē ko e Loʻau, ko ʻeku fakatonutonu ki ai ʻuluaki ʻoku ʻikai ke ui ia ko e Loʻau. Ē? Ko e ouau Loʻau ia ʻoku kehe ia, mei he ngaahi liliu holo ʻi he taumafa kava, ʻoku ʻikai uesia ai ʻa e faʻunga ia, mo e ngaahi tuʻutuʻuni pau ʻo e taumafa kava, sai, ʻuluaki ia. Ko e fika ua Tonga, kuo fakaʻatā foki he mass media ke tau lea pē tautolu ia, pea ʻoku ʻikai ke tau toe ʻilo ʻe tautolu e ngataʻanga ko ē, ʻa e meʻa ko ē ke tau lea ai, mo e meʻa ke ʻoua te tau lea ai. ʻOku ʻikai ke tau toe ʻilo ia ʻe tautolu ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Ē? Ko ia. Pea ko ʻeku fanounou pē eni. Naʻe fakaangaʻi pea lau e kakai lahi ia kia Lauaki ki heʻene liliu. Ko ʻene liliu ʻe taha ko e ʻikai ke ui e fono, kae fai ʻaki pē fono ʻEne ʻAfio ko ʻene tuʻutuʻuni ia ʻaʻana. Ē? Ko ia. Sai. Kau pehē leva ʻeku tānaki ki ai. ʻOku ʻi ai e meʻa ko e nofo ko ē ʻa e fonua ʻo fakakalakalasi e Fale Alea motuʻa. Ē? Ko ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai e talahau, ko e talahau, ko e taumafa kava ia e tuʻi. ʻOku ʻi ai e talaʻalofi, ko e taumafa kava, ko e ʻilo kava ia ʻa e houʻeiki ʻoku ui ko e talaʻalofi. Pea ʻi ai leva e talafatongia, ko e kava ia ko ē ʻa e ʻulumotuʻa ʻo e ngaahi faʻahinga mo e ngaahi kāinga. Ē? Ko ia. Ko e talahau, ko e kau mēmipa ko ē ʻoku kau he talahau, ko e tuʻi, pe ko e haʻa tuʻi, ko e houʻeiki, pe ko e kau nōpele, mo ʻenau kau matāpule. Fili he tuʻi ʻa e houʻeiki, fili he houʻeiki mo e tuʻi e kau matāpule, pea ko kinautolu pē ʻoku nau ʻi he talahau. Ko ia. Pea ko e foʻi toko ua ko ē ʻoku lea mo tuʻutuʻuni e talahau, ko Motuʻapuaka pē mo Lauaki, pea ʻoku ʻikai toe lea mo tuʻutuʻuni. ha taha ia, pea ʻoku ʻikai ke tau kau tautolu kakai ai he kuo ʻosi ʻi ai hotau kau fakafofonga. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke tau kau tautolu ha meʻa he talahau, ko ʻetau meʻa pē ʻoku fai ko ʻetau sio mo tau ō fai e fatongia ko ia. Ko e ʻilo kava ko e meʻa tatau, ko e kava ʻa e houʻeiki, mo e kau matāpule pē ʻoku fili he houʻeiki pe ko ʻenau kau matāpule ke nau kau ai. ʻOku ʻikai ke kau ai ha kakai ia. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke tau kau tautolu e kakai he tala ʻalofi mo e talahau. Pea ko e tala fatongia leva ko kitautolu ia ko ʻetau kava ia ko ē ʻa kitautolu faʻahinga, ngaahi fāmili, mo e kāinga, pea ko e meʻa ē ʻoku ʻikai ke tau lea ai. He ko e meʻa pē ia ʻoku ngofua ke tau lea ai, he ko hotau kava. Ē? Ko ia. Ka ko e ʻuhinga ko e mass media, pehē tautolu ia ko e meʻa kotoa pē ke tau lea mo tau fakatonutonu ai. Ko e fakaʻosi ē Tonga. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻutuʻuni ʻa Motuʻa Puaka mo Lauaki ko naua pē ngofua ke na lea, tuku kehe he ongo tama ʻoku na fakamalanga, ka ko e fakamalanga. ʻUhinga au ki he lea ko naua ʻoku na fai tuʻutuʻuni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hana tuʻutuʻuni ʻa Motuʻa Puaka mo Lauaki te na fai ʻia kinaua pē taʻe kau ai ʻa ʻEne ʻAfio. Ē? Ko ia. Ko e meʻa kotoa ʻe taumafa kava, ko e lea ʻoku fai Lauaki mo Motuʻa Puaka, ko e meʻa pē ia ʻa kinautolu nau feongoʻi ki ai pea mo e Tama Tuʻi. Ē? Ko ia. Pea ko e ʻuhinga ʻeku talanoa atu, he ko e natula ia ʻo e tala ʻalofi. Pea ʻikai toe, ko e toe pē ha taha lea tala ʻalofi, ko e ongo fasi tapu, ko Vahaʻi pea mo Ata. Ē? Ko ia. Ko ʻena lea pē, ko ʻena hanga taʻofi ha meʻa ʻoku ʻikai tonu. Ha meʻa ʻoku hala. Ē? Ko ia. Ko ia pē. Ka ʻoku ʻikai ke na lea naua, ko ʻena toki lea mai pē ha meʻa pehē. Fakatonutonu. Ka ko e fakalūkufua ko Motuʻa Puaka pē. ʻA ia ko Motuʻa Puaka, ʻoku ne fakafofongaʻi kātoa ia ʻa Mataʻu mo e ngaahi haʻa ko ia, pea ko Lauaki ʻa Hema mo e ngaahi haʻa ko ia. Pea ko ʻene fakafofongaʻi ia ko kitautolu, pea ko hotau leʻo pē ongo tama ʻe ua ko ia, pea mo e leʻo ʻo ʻEne ʻAfio. Ē? Ko ia. Ka ko e ʻaho ni foki naʻe hoko atu e taumafa kava kimuʻa, mo e hā e meʻa, tau tuʻu ʻa tautolu ke tau lea, mo tau fakatonutonu. ʻIkai, ʻoku ʻikai ngofua ia, pea ʻikai lava ia. He ko e ʻū meʻa ko ia Tonga kau fakafoki, kau fakaʻosi, kau fakafoki atu. Ko e ʻū meʻa kotoa tala ʻalofi, talahau, tala fatongia, ko e ola ia ʻo e tau, ē? Ko e fokotuʻutuʻu kātoa ko ena, ko e ola ia ʻo e tau. Ko ia. He ʻikai ke lava koe ʻo taʻetauʻi e sisitemi mo e faʻunga pea ke haʻu, pe te ke ʻalu atu, ke ke ʻalu atu ʻo fokotuʻutuʻu atu haʻo meʻa. Ko e meʻa ʻaʻau ia ʻoku ngata pē ia he fokotuʻutuʻu hoʻomou kava tala fatongia. Ē? Mālie. Pea ko ʻeku talanoa pē ke mahino. He ʻikai ke ke ʻalu atu koe ʻo fakapotoʻi atu e talahau mo e tala ʻalofi, ʻa e meʻa ia naʻe maʻu ia ʻi he tau. Pea ko e ongo foʻi taumafa kava mo e ʻilo kava ko ia ko e ola ia ʻo e tau. Ko e meʻa ia ke mahino kia tautolu pea ʻoku ou faʻa lave ki he tafaʻaki e tau, he ko e meʻa ia naʻe fokotuʻu ʻaki e ʻū meʻa ko ia. Ē? Ko ia. Pea ʻoku teʻeki ai ke lava ia ʻi hotau hisitōlia ke liliu ʻa e talahau, mo e tala ʻalofi, mo e tala fatongia, taʻe fai ha tau. Ē? Ko ia. Kae tuku atu Tonga, mālō. Mahuʻinga ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko eni ʻoku ke fai ʻe Palōfesa. Pea ʻoku tohi mai ʻa e kau tohi ko eni ʻi he polokalama, ʻoku nau tala mai pē ko mahalo ko e fakamafola lea ko ia ko Mapa Haʻana Taumalolo naʻa ne fai e fakamatala ko ia ʻi he taumafa kava ko ē naʻe fakahoko. Ka ʻoku sai pē ko ena ʻoku ke ʻosi fai hono fakatonutonu mai he tafaʻaki ko ia. Pea ʻoku ou tui ʻe mahuʻinga ʻaupito ia ki he ʻIo, he ko ʻeku tānaki atu ki ai Tonga, ē? Ko e Loʻau, ko e tau pehē ko ē. He ko e foʻi meʻa ko ē, ʻa ia kapau ko Mapa. ʻOku ou fakaʻapaʻapa kia Mapa, naʻe ʻi he Loʻau pē ʻa Mapa. Ka ko e foʻi lea ko ē naʻa ku maʻu ʻaki ʻene lea, ko ʻene pehē. ʻO, ko e foʻi Loʻau eni ia ʻa e ʻikai fai ha tufa e fono. Ē? Pea mo e toe foʻi lea, mahalo naʻa ne ʻai tuʻo tolu e Loʻau he taumafa kava. Ka ko ʻeku toe tānaki ʻo pehē Tonga. ʻOku ʻikai fai ha Loʻau ia he lolotonga ʻo e taumafa kava, pe ʻilo kava. Ko e Loʻau ia ko e ouau makehe ʻa e tuʻi, pea mo e houʻeiki mo e kau matāpule, ʻi hano liliu ha meʻa pea ʻoku fai e foʻi taumafa kava ia mo e foʻi ouau makehe ia ki ai. ʻA ia ko ē naʻe fai ʻe Kuini Sālote. Ē? Ko ia. Ki fatongia, naʻe ʻikai ko e Loʻau fakamuimui naʻe fakahoko ʻe Kuini Sālote. Ka naʻe ʻikai ke fai ia ke lolotonga e taumafa kava kuo fai e Loʻau ai he ʻoku taʻefakaʻapaʻapa ia ki he taumafa kava ke fakahoko ai e foʻi ouau e Loʻau. Ko ʻeku ʻuhinga ko ē ʻeku tānaki. Ē, ka fakafoki atu. Mahino ʻaupito, Palōfesa, pea ʻoku ou tui mahalo te ta kiʻi ngata ai ka ta foki mai ki heʻeta konisitūtone. Ko e ʻuhinga he ʻoku mahino ʻaupito pē ngaahi fakatalanoa ko eni kuo ta fai. Pea ʻoku ou vakai hifo pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fehuʻi ʻe ʻomai ke lava ʻo fakahoko atu. Ka ta hoko e kupu 41 eni kuo ta ʻi ai ʻi he ʻaho ni. Ko e ngaahi mafai ʻo e tuʻi, ʻai hono huafa ki he ngaahi lao. ʻA ia ko e toe fakamanatu atu pē foki au ki he kau fanongo. Ko e tuʻo ua eni ʻa ʻema foki mai mo e Palōfesa ʻi heʻetau konisitūtone. Ka ko ʻema foki tuʻo ua, ko hono toe fakamanatu hake pē ngaahi kupu, mo fai haʻane vakai ki ai pe ʻoku ʻi ai ha fuʻu fiemaʻu vivili ʻi he ngaahi kupu, ko fē ha ngaahi kupu ʻi he konisitūtone ʻoku ʻi ai ha fuʻu fiemaʻu vivili ke fai hano kapikapi, pe ko e kiʻi fakalelei siʻi pē, pea kapau ʻoku ʻikai, ʻe tala mai pē Palōfesa ko e kupu ē ko ia ʻoku ʻikai ke fuʻu vakai ia ki ai, ʻoku fuʻu fiemaʻu hano ke fai hano kiʻi fakaleleiʻi. Ka ko e kupu 41 eni te u foki atu kia koe Palōfesa, ke ta hoko ki ai. Kupu 41 eni, ʻoku ou manatuʻi hake meʻa Tonga ki he konisitūtone, mo e fekauʻaki mo e ngaahi kupu, ē? Ko ia. Ko e meʻa eni ʻoku moʻoni. Ko ʻetau ʻai fakakupu, pea kapau ko ha meʻa ke liliu, ko ʻetau fokotuʻu fakakupu. Ē? Ko ia. Pe kapikapi, pe monomono. Ko e meʻa eni ko ē ʻoku ʻikai moʻoni ʻoku taʻemalava ke hoko, ko ʻetau pehē ke liliu kātoa ʻa e konisitūtone, pe fiemaʻu vivili ke liliu kātoa ʻa e konisitūtone. ʻIkai ke lava ia hoko. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku ta toe foki mai, ka ta sio ki he ngaahi kupu, ta sio ko fē ha kupu, pe ko ha ngaahi kupu, ʻoku fiemaʻu vivili ke fai hano saupulu. Tuku kehe kapau ko e kapikapi mo e monomono. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻai ke liliu kātoa e fuʻu konisitūtone. Naʻe ʻosi fai e kau longoaʻa ki ai pehē. Kātā. Pehē ko e fuʻu meʻa ko ia, ko e fuʻu meʻa pē ʻoku faingofua, ʻikai, talanoa lōloa, ē? Ka ta haʻu ki he kupu 41. Ngaahi mafai ʻo e tuʻi. ʻAi hono huafa ki he ngaahi lao. Ko e tuʻi ko e pule ʻo e kau nōpele mo e kakai kotoa pē. ʻOku toputapu ʻa e sino ʻo e tuʻi. ʻOku ʻiate ia ʻa hono pule ʻo e fonua, ka ʻoku ʻi heʻene kau minisitā ʻa hono fai ʻa e ngāue ʻo e fonua. Bracket, responsible. Neongo e fokotuʻu ʻe he Fale Alea ʻa e ngaahi lao, ʻe ʻikai ke hoko, kae ʻoua kuo ʻai ki ai ʻe he tuʻi hono huafa. Ko e ʻosi ia e foʻi kupu 41. Ē? Ko ia. Tonga, lava pē ke u pehē ʻe Uho Vavaʻu. Ko e mafutefua eni ʻo e konisitūtone. Ē? Ko ia. Pe ko e kupu 41, ko e taha ia ʻa e ngaahi pou tuliki fefeka ʻo e konisitūtone. Tau foki mai ki he sētesi ʻuluaki. Ko e tuʻi, ko e pule ʻo e kau nōpele mo e kakai kotoa pē. Ka ko e hā ʻa e palēmia? ʻOku ʻikai pule ʻa e palēmia ki he kakai mo e kau nōpele. Ko e palēmia ko e taha ʻoku ne taki ʻa e fakahoko fatongia ʻA ena ʻoku ʻasi he sētisi 3. Ē? ʻE uho Vavaʻu, ʻoku fiemaʻu ke mahino clear as crystal ʻa e meʻa ko ia. Ke ʻasi hinehina ia ki hotau ngaahi foʻi ʻuto, ki he fekauʻaki mo ʻetau konisitūtone. ʻE lava leva ke mahino ai e anga ʻetau meʻa ʻoku fai ʻi he fonua ko ē ko Tonga. Ē? Kapau heʻikai ke mahino meʻa ko eni, ko e tuʻi, ko e pule ʻo e kau nōpele mo e kakai kotoa pē, ka ʻoku ʻikai ko e palēmia, ko e palēmia ke ne taki e fatongia mo fakalele. Foʻi kehekehe mahuʻinga ʻaupito ia ʻoku. Ko e sino pule ia ki hono fakalele ʻo e fonua, mo hono tataki ʻetau ngāue. Ko e kau faʻai pē ki ai ko e sino pule, ʻa e kapineti mo e palēmia. Ka ko e foʻi fakamahino ko eni konisitūtone ʻoku ne ʻomi ai, ko e lēvolo pule ʻoku ua, ʻoku executive ko e lōua ʻa e tuʻi mo e fakatātokoni, pe ko e tuʻi pea mo e palēmia mo e kapineti. Ko e kehekehe, he ko e tuʻi, ko e pule ia. Ē? Fiemaʻu ia ke ngoto ki hotau foʻi ʻulu. Kae hā e palēmia? Ko e palēmia ko hono fatongia ke pule, ka ko e fatongia hono kau minisitā ke fakalele, ka ko hono fakafaikehekehe e sētesi 3 mo e sētesi ʻuluaki ko e ʻuhinga. Heʻikai ke na tatau. Heʻikai ke pule palēmia pea toe pule tuʻi, ʻe fepaki ia. Ē? ʻOku pehē foʻi fakalea. ʻOku ʻiate ia ʻa hono pule ʻo e fonua, ka ʻoku ʻi heʻene kau minisitā ʻa hono fai ʻa e ngāue ʻo e fonua. So ko e toe hoko mai pē ia e sētesi ʻuluaki ko e hai ʻoku pule, ko e tuʻi ʻoku pule, ka ko ʻene palēmia mo ʻene kau minisitā ʻoku nau fakalele e Tonga. Ē? So ko e sētesi ʻuluaki pule tuʻi ki he nōpele mo e kakai. Tuku e sētesi ua te u toki foki mai ki ai. Sētesi 3. Pule tuʻi ki he fonua ka ko e kapineti mo e kau minisitā ko hono fakalele. Fakahoko ngāue. Pea ʻoku ou tui ko e foʻi meʻa ia ʻoku fiemaʻu ke mahino ki hotau foʻi ʻuto. Ē? He ʻoku lahi e talanoa ia mo e ʻū meʻa kotoa ʻoku fai ko. ʻOku ʻikai pē ke tau mahino ʻe tautolu ia e foʻi kupu ko eni mo e foʻi fakalea ko eni. Pea ʻoku muimui e kakai tokolahi ia ko e ʻuhinga ko e taʻemahino ki he ʻū fakakaukau ʻe Tonga ko e ʻikai ke mahino e konisitūtone he ko e mahuʻinga ko ē ʻeta toe foki tuʻo ua mai e konisitūtone he naʻa ku ongoʻi e meʻa ʻe taha ʻo mei muʻa. ʻOsi e konisitūtone ka ko e ongoʻi au ʻoku hangē ko e te lau ko e Tohi Tapu, ē? Te lau e Tohi Tapu ʻo ʻosi. Ka ʻoku te ongoʻi pē kita ʻoku kei fiekaia hoto laumālie ke te toe lau, ē? Ē? ʻOua te ke ʻohovale Tonga kuo ʻosi e Tohi Tapu. Ka tau ia mo e lau ko e konisitūtone Tonga. Ta haʻu tau e taʻu kuo ʻosi mo e taʻu atu ko e ʻosi. Ko e ongoʻi au ia ʻoku kei fiekaia, ko e ʻū meʻa ia ʻoku fufū, ʻoku naʻe ʻikai ke ta lava taua lea, ke ta lava ʻo fakatokangaʻi. ʻA ia ko ʻeta toe foki mai ko eni kuo ʻasi mai. Hangē pē ko e te lau e Tohi Tapu, te te lau ʻa Mātiu he ʻaho ni, mo e uike ni, ʻe te toe foki mai ʻo lau ʻa Mātiu kuo ʻasi makehe mai ʻa Mātiu ia. Ē? Tau foki mai Tonga ki he sētesi 2. ʻOku toputapu ʻa e sino ʻo e tuʻi. Ē? Fiemaʻu mo ia ke tau neongo, ke tau tui ki ai. Ka ko ʻeku poini ʻoku fiemaʻu ke tau mahinoʻi. Ē? ʻOku ʻikai pehē ia ke ke tui ki ai. Ko e mahinoʻi mo e tui ko e ongo meʻa kehekehe. ʻOku fiemaʻu ke ke hanga mahinoʻi, ko e konisitūtone ʻoku ne tala mai ʻoku toputapu ʻa e tuʻi. Ko e meʻa ʻoku toputapu ai e tuʻi. Ko e hā e toputapu? Ko e fehuʻi ʻuluaki. Ko e hā e toputapu? Ko e toputapu, ʻuluaki ko e taha ʻoku felāveʻi hangatonu pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua, pea ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ke tuʻu he tuʻunga ko ia. ʻUluaki e toputapu, ʻi he ʻuhinga ʻo e tala e fonua, ʻa Tonga, mo e ʻuhinga Tohi Tapu, Kalisitiane, ʻoku na ʻuhinga tatau pē. Ko e toputapu, ko e tokotaha ʻoku faloa e foʻi afo hangatonu mei he ʻOtua pe ko e ngaahi ʻotua ki ai, ko honau finangalo ke ne ʻi ai ʻo tataki e foʻi meʻa ko ia. Ko e ʻuhinga ʻoku toputapu ai. Ē? Ko e ua, ko e hā e meʻa ʻoku toputapu ai e tuʻi, he ʻoku fakamafaiʻi ʻe he konisitūtone mo e tala e fonua ke toputapu. Pea ko e tokotaha ʻoku toputapu, tānaki atu ki ai e poini hono tolu, ko e tokotaha ia ʻoku makehe ia mei he toenga e fonua. Hangē ko ʻeku lave Tonga. Pe ʻoku ke tui ki ai pe ʻikai, ko e meʻa kehe ia. Ko ʻeku poini ke tau mahinoʻi e foʻi sētesi. Ē? He ʻoku moʻoni e foʻi sētesi ia ko ia ʻi he konisitūtone. ʻOku ʻikai ke moʻoni ia hoʻo tui, ka ʻoku moʻoni ia he konisitūtone, pea ʻe fai e lao ia mo e konisitūtone ki he foʻi moʻoni ko ia ʻi he tohi ko e konisitūtone. Ē? Ko e hā leva ki he konga ko ena ʻa e sētesi fakaʻosi, haʻu ki he sētesi fā. Neongo ʻe fokotuʻu ʻe he Fale Alea ʻa e ngaahi lao, ʻe ʻikai ke hoko kae ʻoua kuo ʻai ki ai ʻe he tuʻi hono huafa. Ko e huafa, ʻoku ʻai pē ia ki he foʻi tokoua ʻi heʻetau moʻui, ko e tuʻi mo e ʻOtua. Ē? Sio ki he meʻa ʻoku fālute ʻe he kupu 41 ʻoku loloto ʻaupito, ʻaupito. Tala mai leva he sētesi 4, ke lau e sētesi 4 ʻe Tonga. Ko ʻene tala mai ia, ko e sētesi ʻe tolu ko ena ki ʻolunga. Tefito ki he ʻuluaki mo e ua. Ko e mafutefua ia ko ē ʻo e fonua ʻi he malumalu e konisitūtone. Maumau taimi ha Fale Alea, kapau he ʻikai ʻoange he tuʻi hono huafa ki he lao ko ia pe ko e lao fakaanga. Ē? Fihi ʻaupito Tonga e meʻa ko eni. Lava ke tau toe hanga veteveteki ʻo sio mai mei he tuliki ʻe taha. Lava ke tau toe hanga veteveteki pe ʻoku fakalōsika pe ʻikai, pe ʻoku fakasaienisi pe ʻikai, pe ʻoku fakafilosofia pe ʻikai, pe ʻoku fakalotu pe ʻikai. Lava ke tau hanga veteki mei he ʻū tuliki, tatau pē ko e hā ʻetau hanga veteki mei he ʻū tuliki, ʻoku tuʻu maʻu pē foʻi sētesi ʻe fā ko ena. He ʻikai ke lava ʻe he Fale Alea mo e fonua ʻo fai ha meʻa ʻo kapau ʻikai finangalo e tuʻi ki ai mo ʻikai fakamoʻoni ki ai. Ē? Pau fakaʻosi Tonga kae fakafoki atu. ʻOku ʻikai tala mai ʻe he kupu 41 ia ʻoku toe ʻi ai ha kau pēnolo mo ha kau, what do you call it? Fakataha tokoni. ʻE ʻikai ke toe pehē mai ia. ʻE fakamoʻoni e huafa e tuʻi ʻi he malumalu e pēnolo pe ko e malumalu e fakataha tokoni. No, ʻikai, ʻikai. Toe loloto ange kupu 41 ia he ngaahi kupu kehekehe, ʻoku tala mai ʻe fai he tuʻi he malumalu, ʻi he fakataha tokoni, ʻi he kau pēnolo. Ko e kupu 41, ko e peni pē ʻa e tuʻi ke tuʻu he lao fakaangaanga fakamoʻoni ai. He ko e ʻuhinga kuo pau ke tala mai pē ko e tuʻi he ʻoku ʻikai ke fakamoʻoni ha toko 10 he tohi lao, ko e toko taha pē. Ē? Pea ʻoku ʻikai toe fiemaʻu ke fakahū mai ai ha pēnolo mo ha fakataha tokoni. Neongo kapau naʻe ʻi ai hanau faleʻi ki he tuʻi. Ka ko e peni pē ʻa e tuʻi mo hono toʻukupu pe ko hono nima, ko e peni pē taha fakamoʻoni. Pea ko e peni ia ko ē mei he sētesi ʻuluaki, ko e ʻuhinga ia ʻoku ne maʻu ai e mafai pule, ko e tuʻi, ko e pule ʻo e kau nōpele mo e kau kotoa pē, mo e kakai kotoa pē. Maʻu ia he hā? Naʻe ʻikai ke maʻu ia he lotu ʻataʻatā. Naʻe ʻikai ke maʻu ia ko e haʻu ʻataʻatā mei he tukufakaholo. Naʻe ʻikai ke maʻu ia ko e poto ʻa e haʻa tuʻi. ʻIkai. Maʻu pē ia he tau. Maʻu pē ʻa e foʻi mafai pule ko ia he tau. ʻUhinga ia ʻoku ʻi ai. Ko e meʻa ʻoku toputapu ai, naʻe ʻikai ke maʻu ia ko e ʻuhinga ko e finangalo ʻo e ʻOtua pe ko e pane ʻa e ʻOtua. Kau pē mo ia. Maʻu pē ʻa e toputapu ia he tau. Ko e tau hanga ia ʻo veteki fakahisitōlia hifo. Ē? Sēnesi 3, ʻoku ʻiate ia ʻa hono pule, ʻa hono pule ʻo e fonua. ʻOku ʻiate ia ʻa hono pule. Totonu foki ke pehē Sēnesi. ʻOku ʻiate ia ʻa hono pule, ʻa hono pule ʻa e fonua, ʻa hono pule. Lahi ʻaupito e meʻa fakakalama e tohi konisitūtone ʻoku fiemaʻu ke fakalelei. Ka ʻoku ʻi heʻene kau minisitā ʻa hono fai ʻa e ngāue ʻa e fonua. Ko e ngaahi kupu nima fai ngāue pē nautolu ia, faipuʻi. Ē? Ko ʻetau fakalea ia. Ko tautolu faipuʻi ai ʻetau tangataʻeiki. Ko e kau minisitā ʻoku faipuʻi ai e tuʻi. Nautolu nau fai e puʻi. Finangalo e tuʻi ke fakahoko e meʻa ki he faitoʻo konatapu. Finangalo e tuʻi ke hā, finangalo ke hā. Nau fai e foʻi puʻi ko ia ʻe fia ko ia. Ē, ʻoku ʻikai ke pehē au puʻi ko e meʻa kovi, ʻikai, ko e meʻa pē ʻoku fai mai ʻetau mātuʻa, ʻalo fai mai puʻi. Ko kitautolu tau fakahoko ʻa e fiemaʻu ʻa e ngāue responsible ki he ngāue tuku mai ʻetau mātuʻa. Ko e pule, tuʻutuʻuni hifo ki heʻene toenga. Ē? Pehē mai leva Sēnesi 4. Neongo, ko e foʻi fakalea ia. Neongo ʻe fokotuʻu ʻe Fale Alea ʻa e ngaahi lao. Neongo ka nau fokotuʻu ha lao ʻe 1000000. ʻE ʻikai ke hoko kae ʻoua ko ʻai ki ai ʻe he tuʻi hono huafa, kae ʻai ki ai ʻene peni. Ē? Ko e huafa e tuʻi ʻoku fai ʻaki e tohi peni. Fakafoki atu Tonga, mālō. Mālie. Palōfesa, ko e mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ʻoku ke fai. Pea ʻoku ou maʻu heni ʻa e fehuʻi mahalo pē ko e poupou mai ʻa e kau fanongo ka te u toki ʻoatu. Ko e liliu ko ē he 2010. Ko e kimuʻa ko ē he 2010. ʻA ia ko e tuʻi naʻa ne fili ʻene kau minisitā. Pea tau liliu ko ē he 2010, ko e palēmia ʻoku ne fili ʻene kau minisitā. Ka ko e mālie he ko e fakalea ko ē e meʻa ko eni ʻoku ke lau mai, ʻoku ʻiate ia, ʻa ia ʻoku ʻi he tuʻi, ʻa hono pule ʻo e fonua, ka ʻoku ʻi heʻene kau minisitā, ʻa hono fai ngāue, ʻa ia ʻoku kei, neongo hono fili he palēmia ʻi he tau liliu, ka ʻoku kei ʻalu kātoa pē nautolu ʻo under he tuʻi he ko eni, ʻi he fakalea ko ē ʻa e kupu, pe ko e tonu pē ia pe naʻe totonu ke kau mo ia he liliu ke toe mahino ange. ʻIo, ko e fehuʻi, ko e tānaki mahuʻinga ia. He ko e meʻa ko ē ʻoku ua Tonga. Ko ia. Naʻe totonu ke liliu, matamata naʻe totonu ke liliu ia ki he hingoa ʻo e palēmia. Ko e foʻi mahalo ia ʻe taha. Ē? Ko e ta fakamahalo. Pe, ko e ʻuhinga ʻe taha, he ko e kapineti, ko e kapineti ʻa ʻEne ʻAfio. Neongo ko e palēmia ʻoku ne fili e kau minisitā, ka ko e kapineti ʻa e tuʻi. ʻA ia, ʻe malava pē ke pehē ko e palēmia hangē ko e fakalea nai. Mo e kau minisitā, ko e kau faipuʻi kātoa ʻa e tuʻi. Ē? Ka ʻoku ou ngāueʻaki e foʻi lea faipuʻi ke mahino, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ʻuhinga, ko e kau ʻuhinga ko e tukulalo e kau minisitā, ka ko e tau fakalea ki he lea ke mahino ange ʻo fakatatau ki ai. ʻA ia ko e foʻi ʻuhinga ena ʻe ua ko ē ʻoku ou tuku kehe kapau te nau toki sio ia taimi, ke fai hano fakahū, ka ʻoku ou pehē au ko e ʻuhinga ena ʻikai ke ueʻi ai eni ia. Ko e ʻuhinga ke kei tuʻu pē foʻi moʻoni meʻa ko e palēmia, ko e palēmia ko e minisitā. Ē? Ko e palēmia mo e kau minisitā, ko e kau tama kātoa e tuʻi. Pea ko e meʻa foki ia ʻe Tonga ko ē ke tau mahinoʻi. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou ʻuhinga ai ke ngoto ko ē ko ʻetau foʻi ʻuto ʻa e ʻū meʻa ko eni. He ʻoku ʻikai ke ke ʻalu hake ko ē kapau ko e puleʻanga patoa. Pea ke ʻalu hake ʻo pule. Pea ko e kau minisitā ko e kau patoa. Ko e kupu 41 ʻoku fiemaʻu ke mahinoʻi he puleʻanga kotoa pē, patoa pe taʻepatoa. ʻOku ʻikai ko ho puleʻanga ia ʻaʻau. ʻOku ʻikai ke ke pule koe. Ko koe ia ko e fakahoko fatongia, tatau pē ʻoku ke patoa pe taʻepatoa. Fiemaʻu ke mahino clear as crystal e foʻi meʻa ko ē. He ko ʻene ʻikai, naʻe ʻalu atu e puleʻanga PATOA, pehē ʻe Samuela ʻAkilisi Pōhiva mo e PATOA ko honau puleʻanga. Ē? Ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa Tonga, ʻi heʻene fekauʻaki in relation to Article 41 e Konisitūtone. Ē? Pea ko e palēmia kotoa pē mo e kau minisitā kotoa pē, ʻoku fiemaʻu ke nau mahino ʻaupito ki he kupu 41. Ko e ʻalu hake ʻo puleʻanga, ko e fili ko ē he kakai, mo e hā, mo e hā, mo e hā naʻe ʻai he 2010, ʻoku ʻikai ko ho kapineti ia ʻaʻau. Ē? ʻOku ʻikai ko ho puleʻanga ia ʻaʻau. Puleʻanga ia ko e kapineti ia ʻa e tuʻi fakatatau ki he Konisitūtone mo e kupu 41. Pea kapau te tau maʻu e foʻi mahino ko ia, te tau ngāue leva fakatatau ki ai, tuku kehe ka toe fai ha saupulu. Ka ko ʻeku ʻuhinga ki he meʻa ko ē ʻoku tohi. He ko e ʻuhinga ia e rules of law. Ko e ʻuhinga e pule ʻa e lao, ko e pule ʻa e foʻi sētesi kotoa pē ʻoku tohi he Konisitūtone. Pe ʻoku ke tui ki ai pe ʻikai. ʻA ia foki e kau talanoa ia kuo ʻomai ia talanoa. Hangē ko e PATOA. Ko e fakatātā ki he PATOA, he ʻoku lahi e maʻu hala. Nau talanoa nautolu ko e meʻa kotoa pē ko e pule ʻa e lao. Ē? ʻOsi ko ia Tonga. ʻOku ʻikai ke nau lau ʻe nautolu e Konisitūtone, ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa e Konisitūtone ko e pule ʻa e lao, ka ʻoku ʻikai ke nau fai ʻe nautolu. Ko e ʻuhinga ko e foʻi tui fakatemokalati ʻoku nau pehē ʻoku totonu ke ʻai e foʻi meʻa ia ko ia. Ko e lao, ko fē lao? Ko e lao ko ʻenau tui pe ko e lao ʻoku ʻi he Konisitūtone, ko e fehuʻi ia. Pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga eni ko e pehē ke u maluʻi e Konisitūtone, ʻikai. Ko ʻeku ʻuhinga, ko e ʻuhinga e rule of law ʻoku tau talanoa ki ai, ko e pule ʻa e fuʻu Konisitūtone ko eni ʻoku ta talanoa ai, ʻikai ko e pule ʻa koe, pe ko e pule ʻa e PATOA, pe ko e pule ʻa ha toe faʻahinga kulupu, pe ko e pule ha tama ako ʻa haʻane foʻi fakatuputupulangi pea. ʻOiauē ko e foʻi meʻa ʻe moʻoni. Moʻoni pē ia he ʻatamai e tokotaha ako ko ia ʻoku ʻikai ke moʻoni he Konisitūtone. Ko e meʻa ko ē te tau foki ki he Konisitūtone. Ko e rule of law, ko e pule ʻa e Konisitūtone, mei he kupu ʻuluaki ki he fakaʻosi, kupu 41. Ko e meʻa ia ʻoku pule. Ē? Ko e rule of law ē. Ua foki atu Tonga. Mālie ʻaupito, Palōfesa. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku mei ʻosi ʻeta taimi ʻataua, ka ʻoku ou fiefia pē he ko e ʻuhinga he ko e kupu mahuʻinga eni ʻoku ke talanoa ki ai, he ʻoku ke toe hanga ʻo veteki fakaikiiki mai, ke toe mahino ange, pea ʻoku fakaʻofoʻofa pē ia ko e ʻuhinga ke ʻosi ʻeta mavahe mei he kupu ko ia, ʻoku mahino. Ka te u toki ʻoatu pē, kimuʻa ke ʻosi ʻeta polokalama pe ke toe vakai ki ai ko fē meʻa ʻoku ke loto ke toe fai hano kiʻi saupulu, pe ko fē meʻa ʻoku, hano kiʻi kapikapi, pe ko fē meʻa ʻoku, naʻa ku sai pē kupu ia ʻi hoʻo fakakaukau. Ka kiʻi ʻoatu muʻa e kiʻi foʻi tānaki ʻe ua ko eni, pe ko e kiʻi foʻi fehuʻi ʻe ua ko eni, naʻa ku ʻai pē haʻana felāveʻi mo e meʻa ko eni ʻoku ke talanoa ki ai, ko e ʻuhinga ke vakai ki ai, Palōfesa. Ko e meʻa eni ʻoku ʻomai ʻe Lōsiki Piutau. Ko e Konisitūtone ʻoku liliu e ngaahi kupu ʻoku fepaki mo e ngaahi fiemaʻu, mo e tuʻunga lolotonga society, mo e lelei ʻi he lolotonga mo e kahaʻu. ʻA ia ko e Konisitūtone ko e tohi ʻoku lava ke ne moʻui lolotonga, ke ne maluʻi ʻa e lolotonga mo e kahaʻu. Ka ʻoku fakalea ko e tohi ʻoku teʻeki ai. Ko e foʻi fakakaukau ia ʻoku ʻomai ʻe Lōsiki, mahalo ʻoku tānaki mai pē ki he tuʻu ko ē ʻa e Konisitūtone. Ko e foʻi meʻa ko eni ʻoku tohi mai ʻe Viliami Koloamatangi, ʻoku ne tohi mai ia mahalo ki he meʻa ko eni ʻi he ʻIlokava. Kātaki ne tau ʻi fē houʻeiki mo e tuʻi, ko e kau toʻa, ko e kakai tuʻa. ʻO, kātaki ne tau ʻi fē houʻeiki mo e tuʻi, ko e kau toʻa, ko e kakai tuʻa. Ko fē toʻa ko Makataoa. Ko hono pale, ko e fū pē kava ʻo Tukuʻaho. Fēfē ʻa Puakatau, naʻa ne fakahoko e tauʻi ʻo Velata. Fēfē ʻa Tāvalu, naʻa ne fakaava e matapā ʻo Kapara ʻi Fisi. Kātaki toe kiʻi fakalelei ai e ʻIlokava, he ʻoku kata mai hisitōlia. Te u tali atu, te u fai ka u lave ki he ongo poini ko ena Tonga, ē? Ko ia. Ko e ʻuluaki, tuku ke u lave atu ki he meʻa ʻa Viliami Koloamatangi, fakamālō atu ki ai pea pehē kia Losika, ki heʻena tānaki mo ʻena fokotuʻu fakakaukau, ē? Ko ia. Sai, ko e ʻuluaki, ko e tau, ko e tau hotau hisitōlia, teʻeki ai ke tau ha kakai tuʻa ia ʻia kinautolu. Kinautolu. Ē? Talu e tau hotau hisitōlia, ko e tau pē ʻa e Haʻa Tuʻi mo e houʻeiki. Ē? Pea, naʻa nau ʻoatu leva ʻenau kau toʻa. Ka ko e kau toʻa ko ia, ko e toʻa mei he ngaahi haʻa ʻo nautolu. ʻIkai ko ha kau toʻa tuʻa ia, fakatonutonu atu. Ko e tokolahi peseti ʻe 80 e kau toʻa naʻe tau, ko e kau toʻa ia, ko e fanga tokoua ia ʻo e houʻeiki mo e Haʻa Tuʻi. Ē? By blood. Hala ʻaupito e foʻi meʻa ia ko e tala mai ko e tau naʻe fai ʻe he tuʻa. ʻIkai. Teʻeki ai ke fakaʻilongaʻi e meʻa ko ē ʻa ʻetau hisitōlia. Maʻu ia he ʻū hisitōlia kehe ko e liukava ʻa e kau tuʻa, pe ko e liukava ʻa e commoners. No. Teʻeki ai ke moʻoni e meʻa ko ia ʻi Tonga. Pea ko e kau toʻa, Makataoa ko Haʻa Havea Siʻi ia. Te ke fakalau kātoa mai e kau toʻa ko ena te u tala atu ʻa e ngaahi haʻa ʻoku nau kau ki ai, pea ko e ngaahi toto nautolu e houʻeiki mo e Haʻa Tuʻi. Ko e tau, ko e tau ia ʻa e Haʻa Tuʻi. Tau ʻuluaki mei he kamata ʻo hono fakanofonofo ʻa Tonga ʻia ʻAhoʻeitu mo hono fanga tehina, tau ʻa e fale ʻalo ʻo e Haʻa Tuʻi mo e Haʻa ʻOtua. Hoko mai, hoko mai, hoko mai ki he foʻi tau lahi ko ena. Ko e tau lahi ʻa tautolu, ko e tau ʻa e ngaahi Haʻa Tuʻi mo e kau toʻa. Naʻe tau meʻa ko e kau toʻa ʻa e tuʻi, tuʻi mo e toʻa. Naʻe tuʻi, ʻa e tuʻi pea toe toʻa. Ko e meʻa naʻe ui ai e tuʻi ko e hau pea toputapu, he naʻe toputapu pea toe hau. Ko e ʻuhinga ia kamata e lea hau. Ē? ʻI ai e meʻa ko e houʻeiki pea toe toʻa. Pea ʻoku ʻi ai e meʻa ko e tuʻa pea toʻa. Ka, ʻi heʻetau nofo faka-Tonga, ko e peseti ʻe 80 pe toe tokolahi ange e kau toʻa ko ena te ne fakalau mai te u tala atu kātoa e ngaahi haʻa, ʻo nau konga fakaetoto ki he houʻeiki mo e Haʻa Tuʻi. Ko e foʻi tau ʻa e tuʻi mo e toʻa. ʻA e Haʻa Tuʻi naʻa nau toʻa, pea mo e houʻeiki naʻa nau toʻa, mo ʻenau kau toʻa. Ē? Toe fakatonutonu atu e foʻi meʻa ko eni. Mou ʻilo e ʻatamai ko ē ʻetau kau toʻa, mou ʻilo e ʻatamai ʻetau kau toʻa, ʻetau fanga kui, ko ʻetau fanga kui naʻa nau tau. Mou ʻilo e honau ʻatamai mo honau laumālie, naʻe ʻikai ke nau tala mai nautolu ko e tuʻa nautolu. Ko e kau toʻa ia, ko e foʻi kulupu ia he sōsaieti naʻa nau nofo makehe pē, naʻa nau moʻui makehe pē, ko e fanga tokoua pē ʻa e houʻeiki mo e Haʻa Tuʻi naʻa nau nofo pē ko ʻenau moʻui ko e ako tau pē mei pongipongi ki he poʻuli, ako tau pongipongi ki he poʻuli, hangē ha kau mercenary. ʻAlu atu pē tuʻi mo e houʻeiki, he taimi ʻoku fepaki ai e Haʻa Tuʻi mo e houʻeiki, ui mai nautolu, pea kapau te nau haʻu, ʻikai. Kapau ʻe te nau haʻu, ko e meʻa ia nautolu. Ē? Puakatau ko e mokopuna ia ʻo Pehala. Ē? Mo Kaufana. Kātoa e fuʻu kau toʻa ko ena ʻoku nau haʻu mei he ngaahi haʻa ʻo e houʻeiki mo e Haʻa Tuʻi. Ko e tau ia ʻa e tuʻi mo e houʻeiki mo ʻenau kau toʻa. Pea mou ʻilo e ʻatamai ʻetau kau toʻa. Ko tautolu pē ʻoku tau toki ō atu he ʻaho ni ʻo takitaha fusi ʻene toʻa. Mou ʻilo ʻetau kau toʻa mo ʻetau kau houʻeiki, ʻetau kau toʻa ko e houʻeiki, kau toʻa tuʻi, kau toʻa naʻe ʻikai ke houʻeiki ka naʻa nau konga fakaetoto. Nau tau pē ko ʻenau ʻofa ʻi honau tuʻi mo honau houʻeiki naʻe haʻu mai ʻo kole nautolu. Pea ʻosi pea hā, ʻosi pea nau foki nautolu ia. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia he tau e kau toʻa ko e ʻai ke nau ō mai ʻo claim ha meʻa pe te nau ʻai hanau pale. ʻOfa mai toʻo e foʻi fakapoʻuli ko ia, naʻe ʻikai ke pehē ʻetau meʻa ʻa tautolu. Ko Kaufana pē naʻe toki homo mai ʻene lea. ʻOku ʻikai ko ha lea ia ʻa ha toʻa. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha toʻa ia naʻe ava mai hono ngutu ʻo fai haʻane hanu pehē, he ʻoku ʻikai ko ʻenau meʻa ia. Ko ʻenau meʻa, ko ʻenau fai e foʻi fatongia pea ʻosi pea nau foki nautolu ʻo hoko atu ʻenau ako tau. ʻIkai ke nau fiemaʻu ʻenautolu ha koloa, ʻikai ke nau fiemaʻu ʻenautolu ha kelekele. ʻOsi kātoa e kau toʻa pea nau foki. Toki fili pē he tuʻi he ko e anga ia ko ē ʻetau meʻa. Kau fana pē naʻe homo mai ʻene foʻi lea, he naʻe ʻalu ki he taua kau fana. Ko e meʻa naʻe ʻikai ke tuʻu ai ʻo muimui ʻa Tāufaʻāhau, kae toki homo mai ʻene foʻi lea, naʻe ʻikai ʻi he tau. Naʻe tau. ʻAve ia hono tehina, kae nofo ia pea toki fai ʻene foʻi hanu ʻaʻana. Ē? ʻOku ʻikai ke ʻuhinga lelei ʻene hanu ia ʻaʻana. Naʻe ʻikai ke ʻalu he tau. Ko e hanu ʻetau fanga kui naʻe ʻalu he tau. Ka naʻe hanu ha taha ʻetau fanga kui naʻe ʻalu he tau? ʻIkai. He ko e anga ia ʻenau moʻui, ko ʻenau ō, ko e value, ko e meʻa, ko e toʻa. Ko ʻete ʻalu pē kita ke te tau, ke te mate ai, pe ko ʻete moʻui. Ko honau pale ʻonautolu ko e mate mo e moʻui. ʻIkai ko honau pale ʻonautolu ke anga honau kelekele, ʻikai ke pale ʻonautolu ke anga honau tuʻunga. ʻOku ʻikai, ʻoku fepaki ia mo ʻetau toʻa value. Ka ko e ʻaho ni, ko e haʻu ko ē naʻe toʻa hoʻo kui. Toʻa kātoa ʻetau fanga kui he naʻa nau tau kātoa. Ke haʻu ko ē ke claim e toʻa hoʻo kui. Kapau ke moʻui mai hoʻo kui ke sio mai ʻia koe pe ko e hā e meʻa ʻoku ke haʻu ʻo claim. Naʻa ne tali fiemālie e fatongia ʻosi pea luelue ia ki ʻapi. Ē? Ko e foʻi palopalema hala ʻe taha mai he temokalati, ko hono ʻai ke ō mai e kakai kehekehe ko eni, naʻe ʻi ai ʻenau fanga kui, ʻoku ou ʻilo ʻenau fanga kui naʻa nau toʻa. Ka naʻe lea ʻenau fanga kui ʻo hanu? ʻIkai. Ko e meʻa naʻe mahuʻinga ia kia nautolu ke nau mate pe ko ʻenau moʻui. ʻIkai ke mahuʻinga moʻui ia ko ʻenau mate. Ke lava e foʻi kole ko ē naʻe fai kia nautolu. Ē? Tau talanoa nautolu ke mate ʻa Pōkatau, fiefia Pōkatau ia ʻene mate ko e meʻa naʻe ʻalu. ʻOsi ʻalu ʻa Pōkatau ia, pe mate pe moʻui, ʻalu ia ke mate ke lava e foʻi kole ʻa Tāufaʻāhau pea naʻe tuʻutuʻuni hono taʻokete ke ʻalu ia kae nofo ia. Ē? Ka ʻoku ou fie ʻai pē, ko e tau ʻi Tonga, ko e tau ʻa e haʻa tuʻi, ko e tau ʻa e houʻeiki, ko e tau ʻa e haʻa. Pea naʻa tau kau ki ai. Ka sipi DNA kātoa kitautolu ka ʻetau konga ki he tuʻi, pea ʻetau konga ki he houʻeiki, he ko ʻetau haʻu kātoa ʻū laine mei ai. Ko e ʻai ko ē hono fakamavahevahe, ko e foʻi meʻa naʻe toki ʻai mai ke pehē ke kehe, ka kehe ʻikai. ʻOku ʻikai ngāue fakahisitōlia mo faka-DNA mo fakatoto taʻataʻa meʻa ē ko ia. Ko e anga meʻa ʻo ʻatamai ē ko ē mo fakakaukau. Ka tau foki mai ki he poini ʻa Lōsika ē Tonga ē. Ko e poini ʻa Lōsika ʻoku ua. Ko e konisitūtone ʻoku ne ʻuhinga, ko e meʻa ke liliu ke ʻalu mo e taimi. ʻUhinga ia ʻe taha. Ē? ʻUhinga ʻe taha e konisitūtone, ko e meʻa ke ne huluhulu, ʻikai ke fiemaʻu ia ke ʻalu mo e taimi e konisitūtone. Ko e ʻuhinga eni ko e konisitūtone fakalūkufua, ko e tohi kehe ia mei he tohi lao. Ē? Ko e ʻū konisitūtone ko ē ʻa māmani, ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa ai fekauʻaki mo e liliu ʻo e taimi mo e ʻaho, pea ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa ʻoku timeless. ʻOku tuʻutuʻu pē ia ai, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ʻe ia, pea ʻoku ʻikai ke ne tala mai ʻe ia ke ʻalu mo e taimi mo e liliu. Kapau te tau sio fakalelei ki he ʻū konisitūtone, he ʻalu atu ʻeta polokalama te ta ʻalu ki ha ʻū konisitūtone Tonga. Pilitānia mo ʻAmelika, ʻoku ou fiemaʻu ke ta hoko ki ai he ʻosi e konisitūtone ko eni, ke ne hanga ʻo ʻomai ke hulu ʻa ʻetau kehekehe mo ʻetau faitatau. Ē? Tatau pē konisitūtone ʻa ʻAmelika pea mo Pilitānia. ʻOku ʻi ai e ʻū meʻa ia ʻoku tuʻunga fulufulua pē ia ai pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane fekauʻaki ʻana mo e taimi, mo e liliu ʻo e ʻaho. Ē? Ka ko e hā e meʻa ʻoku tuʻu ai ai, ko e fehuʻi ia te tau ʻai ki ai tatau pē ko kitautolu. He ko hono tali ʻoku pehē ni. Ko e ʻū meʻa ia naʻe maʻu ia he tau. Ē? ʻŪ meʻa ʻoku tuʻunga fulufulua ko ē he konisitūtone ʻa ʻAmelika ʻoku ʻikai ke toe liliu ko e meʻa naʻe maʻu heʻenau foʻi tau ko Pilitānia. Pea ʻe tukutuku pē ia ʻa e timeless ia. Tatau pē mo Pilitānia, ko e ʻū meʻa ia ʻi fakatokangaʻi Tonga hangē ko eni. Ko e fakanofo ko eni ʻo e tuʻi, ʻa Charles the Third, ē? Ko ia. ʻOku toe kau e kakai he pālalau ki ai ki ha meʻa ʻi hono ouau, ē? ʻI he fakanofo. ʻIkai. He ko e hā, ko e meʻa ia ʻoku ʻi he konisitūtone, pea ko e meʻa ia ʻoku tohi he tala e fonua. ʻOku ʻikai ke ʻi he konisitūtone, ʻoku ʻikai ke ʻi he konisitūtone ʻa Pilitānia, ko e unwritten constitution ʻi ko ia. Ka ko ʻeku poini. Tatau ia mo e tala hau, mo e tala ʻalofi. ʻIkai ha meʻa ke tau lea ki ai mo tau ʻai ke tau fakatonutonu. Tala mai au ke ke ʻalu ʻo fakatonutonu fēfē tala ʻalofi mo e tala hau, ko e poini ia. Tala mai ange ke ke ʻalu fēfē ha taha ʻi Pilitānia ke fakatonutonu. Naʻe ʻū meʻa naʻe fehālaaki pehē, naʻe fehālaaki he fakanofo tuʻi ʻo Charles the Third. ʻOku ʻikai kau ai ha taha ia pea ko e meʻa pē ia ʻa e Westminster mo hono fuʻu dean, mo hono fuʻu pule, mo ʻenau meʻa tala fakafonua, ko ʻenau mo ʻenau fokotuʻutuʻu mo e tuʻi. Tatau pē mo tautolu. Tuku ā ia ke tau ō atu he ʻaho ni, ko e ʻai ke tau ō atu ʻo fakatonutonu e tala e fonua, fakatonutonu e ʻilo kava, fakatonutonu e taumafa kava. Tuku ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia he tala e fonua mo e hisitōlia. Ka ʻoku fiemaʻu ke ke fakatonutonu tauʻi e foʻi sisitemi ko ena ka lava ke ke fakatonutonu. Ē? Ka tau toe foki fakaʻosi mai Tonga. Ko e konisitūtone, ko e tohi ia, ʻoku ne huluhulu ia, ʻo ʻikai ke ne huluhulu ia e meʻa he ʻaho ni mo e liliu, ʻe ʻoku ʻikai fiemaʻu e konisitūtone ke ʻalu maʻu pē mo e liliu mo e meʻa he ʻaho ni. He kapau ʻe pehē, he ʻikai ke tau kei konisitūtone. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga pehē meʻa ko e konisitūtone. Ko e konisitūtone, ko e tohi ʻoku ne hulu fakaʻatamai, hulu faka-theoretical, hulu loloto ʻa e tuʻu ʻa e hisitōlia ʻo ha fonua mei he kamataʻanga ki heʻene haʻu ki heni. Pea ʻoku ʻi ai leva e ʻū kupu ai, ʻe malava ke ʻalu mo e liliu, ka ko e lao ia, ko e ʻuhinga ko ē hono faʻu e meʻa ko e lao, ko ia ʻoku feliliuaki. ʻAlu atu haʻu, ʻalu atu liliu, liliu, liliu. Ko e maʻuhala ʻe taha, tau pehē, ko e foʻi fakakaukau maʻuhala foki naʻe ʻomai he teke fakatemokalati ko e taʻemahino. Ko e pehē ko e konisitūtone ke liliu. Tala mai ha konisitūtone māmani kuo liliu maʻu pē ke ʻalu mo e taimi. ʻIkai ke ʻi ai ha konisitūtone. Kapau ʻe hoko e meʻa ko ia ke konisitūtone, he ʻikai ko e konisitūtone tohi ia ko ia ʻe ui pē ko e fuʻu tohi lao liliu, tohi lao nōmolo pē pe ko e konga pē ia lao. Ē? Ko e ngaahi tefitoʻi fakakaukau, ʻoku taʻefakangatangata ʻenau tuʻu, pea ʻoku timeless, pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ai, ke liliu ʻo ka fiemaʻu. Ē? Kapau ʻe ke tau mahino ʻe tautolu e konisitūtone, ko e tau talanoa pē ke liliu e konisitūtone. Ka hangē ko ʻeku lave ʻanenai ʻe Uho Lototonga. Ē? ʻOku ʻikai malava ke liliu fakalūkufua ha konisitūtone ʻi māmani kae ʻoua leva kuo fai ha liukava. Pea kapau ko ia, if it is so, ko e hā e meʻa ʻoku tau talanoa ai he liliu e konisitūtone ʻoku taʻemalava. Tau ʻai pē talanoa ʻi ha ʻū kupu, pe ko ha kupu ʻe taha ʻo e konisitūtone, he ko e meʻa ia ʻoku realistic ʻo moʻoni. ʻOku ʻikai ke u fiemaʻu au Tonga, ko ʻeta polokalama talu mo ʻene kamata, ʻoku ʻikai ke u fiemaʻu au ke talanoa ha meʻa ʻoku taʻemalava, ʻe taʻehoko, pe ko haʻaku fakaʻamu. Ē? He ko e meʻa ko ē te u tō kehekehe au mo e kau mamata, mo e kau fanongo, he ʻoku nau haʻu nautolu mo ʻenau ʻū fakaʻamu, ʻoku ʻikai ke u nau fakaʻamu, ʻoku fakaʻamu. ʻOku ʻikai ke u fakaʻamu au ke u maluʻi e puleʻanga fakatuʻi, pe te u maluʻi e hā. Talanoa pē au ia ʻi he ngaahi meʻa ʻoku hoko. Ē? Ko ia. Ka ko u fakafoki atu Tonga, mālō. Mālō ʻaupito, ʻe Palōfesa, ʻoku ou ʻiloʻi pē kuo fuoloa ʻosi ʻeta taimi. ʻOku ʻi ai e ngaahi fehuʻi heni ka te u toki ʻoatu mahalo heʻeta polokalama hoko. Ko e ʻuhinga ke fai se ko e fehuʻi heni ʻoku mahuʻinga ʻaupito kuo ʻomai he taha. Ka ʻoku ou ʻilo mahalo ko e ʻū tali ko ē ki he ʻū fehuʻi ko eni ia ʻe ta toe lele atu taua ia houa ʻe ua. Hangē ʻai ke u tali nounou pē, ʻai ke u tali nounou pē, He ʻoku ou sio au Tonga ko e faʻa tuku ko ē ʻoku fehuʻi ia ki he polokalama hoko, ʻikai ke toe ʻi ai hano fuʻu mahuʻinga mo e. Pea ʻosi ʻalu mo e kakai ia ko ena, ko e kakai ena ʻoku mahuʻinga kapau ko e meʻa ʻoku fehuʻi. Kapau ʻoku ke ʻatā, ʻoku ke ʻatā pē ko e ʻosi pē eni ia pea u ʻalu ʻo maʻu ha meʻatokoni. Ka ko e ʻuhinga ʻaʻaku ia ʻoku ou ʻosi ako au mei he faʻa tuku ʻoku fehuʻi ki he polokalama hoko ʻoku ʻikai ke ngāue ia pea taʻeʻaonga maumau taimi. ʻOku ou feinga ke numi mai tali ke nounou kapau te u lava tali, ē? Ka u ʻoatu e fehuʻi ko eni, ē? Ko e fehuʻi eni ʻoku ʻomai he taha ko eni. ʻE ui mai Fea, Koloamatangi. Kiʻi fehuʻi ange ki he palōfesa, ʻe lava ke tau toe foki ki he puleʻanga fakatuʻi, pea ko e hā leva e founga ʻe lava ai ke tau toe foki ai ki he puleʻanga fakatuʻi. Mālō ʻaupito ui Koloamatangi. Ko e ʻuluaki pē ʻoku tau lolotonga puleʻanga fakatuʻi. Ē? Ko ia. Puleʻanga fakatuʻi, fakakonisitūtone. Naʻa tau kamata pē ʻetau fakahā puleʻanga fakatuʻi, fakakonisitūtone. Pea mo e ngaahi nāunau ʻe niʻihi ʻo e temokalati, mo e puleʻanga, mo e pule faka-Westminster, mo e pule faka-federal ʻa Pilitānia, ʻa ʻAmelika naʻa ne hanga fakahūhū mai. Ē? Ko ia. Tonga ʻoku ke kei hena? ʻIo. Ko ia. ʻO kātaki pule hake. ʻA ia, ʻoku tau lolotonga puleʻanga fakatuʻi, ka naʻe, ʻi he 2010 naʻe fakaava e matapā ki he ngaahi meʻa pē naʻe ʻosi ʻi he konisitūtone fakatemokalati, ko e ʻuhinga ke toe tānaki mai, pe fakalahi mai. Ē? ʻA ia ko e meʻa ena ʻoku tau ngaʻunu ki ai, ka ʻoku tau kei puleʻanga fakatuʻi pē. Ko ʻetau puleʻanga fakatuʻi heʻikai pē toe liliu ia, kae ʻoua leva kuo toʻo ʻa e tuʻi, pea toʻo e foʻi faʻunga ko ia. Ko e meʻa pē ʻoku hoko, ko ʻetau hanga fakaava e ngaahi matapā ki he foʻi faʻunga pē konisitūtone ʻoku ʻosi ʻi ai pē, ke kiʻi fakalahi mai e meʻa, ʻi he foʻi lolotonga pē ʻo e puleʻanga fakatuʻi. Kae fakafoki ā, ē? Ko ia. Mālō ʻaupito, ko e fehuʻi eni ʻe taha ʻoku ʻomai ko eni. Kātaki ʻo kole ange ki he palōfesa ke tuku e ʻai hisitōlia, mo e ʻai haʻa tuʻi, he naʻe ʻikai faʻu ʻe Sihova māmani ʻo ʻai fakahaʻa foki. Pea ki he talanoa he Tohi Tapu. ʻOku moʻoni, ʻo, ʻikai. Naʻe ʻikai ke ʻai ʻe Sihova ʻa māmani ʻo ʻai fakahaʻa. Foki pē ki he talanoa he Tohi Tapu ʻoku moʻoni, he ko e hisitōlia ia ʻa Tonga ʻoku peseti ʻe 95 ko e foʻi loi. Mālō ʻaupito, ko hai ʻa e tokotaha ko ena Tonga, mālō e fehuʻi. Ko ʻOfahulu, Tahau ʻOfahulu. ʻIo, mālō ʻaupito ʻOfahulu, ko e poini mālie ʻa ʻOfahulu Tonga, ē? Ko ia. ʻE ʻOfahulu, ko e tali mahalo ʻe konga ua, ʻa e meʻa te u lave ki ai. Ko e ʻuluaki, ko e fonua kotoa pē ʻi māmani ʻo aʻu ki he fonua ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ko ʻIsileli, naʻe fakalele fakahaʻa. Ē? Ko ia. Kehekehe ʻuhinga ki he fakahaʻa, ka naʻe fakahaʻa. Ko e meʻa eni ʻoku ne talamai ko Sihova, ko Sihova eni naʻa ne hanga fokotuʻu mo Mōsese mo meʻa ʻe ʻū haʻa ʻe 12. Ē? Ko e ʻū haʻa ko ē naʻe makatuʻunga he hā, he toto. Ko e vahevahe pē kau tama ʻe toko 12 mo honau ngaahi laine. Tatau pē ia ʻi he fuo mo ʻetau vahevahe haʻa ʻatautolu ʻe 18, ʻe 17, pea toe lahi ange he kuohili, faʻu kātoa ʻaki pē ʻa e toto. ʻE ʻOfahulu, ko e meʻa ko e haʻa, te ke ʻalu ki he ngaahi fonua kotoa pē naʻa nau nofo fakahaʻa. Pea ʻoku kei nofo fakahaʻa pē ʻū fonua he ʻaho ni neongo kuo tau liliu he ʻū meʻa lahi. Ka ko e ʻalu pē ngaahi meʻa lalahi ha fonua, kuo ʻasi mai ʻenau fakahaʻa. Ko e fuʻu kau ʻAlepea kātoa, ko ʻene hoko pē meʻa ʻi Hahake lotoloto, kuo nau mapakipaki ki heʻenau ngaahi haʻa. Ko e kakai kinautolu naʻa nau tupu mai meia ʻIsimeli. Ē? Ko ia. Ko e foʻi meʻa ia, naʻe fakatupu mai ia ʻe he ʻOtua ʻa e ʻai haʻa. ʻIkai ko ha foʻi meʻa fakatonga ia. Ē? Ko ia. Pea, Ko e poini fakaʻosi ʻo e talanoa ʻoku ke pehē ko e loi ʻetau ʻū meʻa, ē? ʻOfa Hulu. Ko e ʻū meʻa ko eni ʻoku tolonga he taʻu ʻe 2000. ʻAi pē meʻa naʻe loi ai, pea ko e meʻa ko, ʻai pē meʻa naʻe moʻoni. Ko ʻetau meʻa ko ē ʻatautolu ko e taʻu eni ʻe 2000 tupu pe toe lahi ange ʻa e tolonga mai ʻa e ʻū meʻa ko eni. Pea ʻikai ke u tui tatau au mo koe, ke u tala atu naʻe loi kātoa ʻetau ʻū meʻa. He ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa ʻoku kei fakaʻilongaʻi he fonua naʻe moʻoni pea ʻoku kei tuʻu ai honau ngaahi hingoa. Te tau pehē ko e ʻOtu Langi ko e loi. Te tau pehē ko e ngaahi tala lahi ʻoku ʻi ai honau hingoa ko e loi. Ē? ʻI ai pē meʻa naʻe loi, ʻi ai pē meʻa naʻe moʻoni. Ko e meʻa ko ē ʻoku tolonga mai, ko e ʻū meʻa ia ʻoku moʻoni he ʻoku lava tolonga mai. Lava pē mo e meʻa loi ʻo tolonga mai, ka ko e meʻa ko ē ʻoku tuʻu he ʻaho ni. Ē? ʻA ia ko e, mahalo ko e foʻi fakakaukau fakakalisitiane foki ʻenau ke ʻomai ʻo pehē ko ʻetau ʻū fananga mo ʻetau tala ko e loi. Toki haʻu pē kau Kalisitiane ʻo tala mai e foʻi meʻa ko ia. Ke ʻiloʻi ki heʻetau fanga kui, ko e foʻi fananga kotoa pē, ko e foʻi moʻoni ia kia nautolu. Naʻa nau hanga pukepuke he lau senituli, he ʻoku ʻi ai e mahuʻinga, pea ʻoku ʻi ai e moʻoni he foʻi fananga kotoa pē ʻi hono fukefukeʻi hake. Ē? Tuku mai kau Kalisitiane ʻa taha ko e loi ē, ko e loi ē, ko e loi ē, ʻo fakatatau ki fē? Fakatatau ia ki he tui fakakalisitiane. Kae hā ʻetau tui, naʻe tui ki ai ʻetau fanga kui. He ko e hā e fanga tuku, ʻoku fananga pē ʻū meʻa Kalisitiane, pea ʻoku toe fananga mo ʻetau meʻa, ʻoku ʻi ai e moʻoni ai, mo ʻoku ʻi ai e loi ai. ʻOku ʻi ai e moʻoni meʻa mo e loi ʻetau meʻa. Ka ʻoua te ke haʻu koe ʻo tala mai ko e meʻa kotoa ʻa e Kalisitiane, moʻoni pea loi kātoa tautolu. Te u tala atu ʻe au, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku moʻoni he Kalisitiane, pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi loi ai, pea ʻoku tatau pē mo tautolu ko ʻetau meʻa naʻe moʻoni, ʻa e meʻa naʻe loi heʻetau tala, mo ʻetau fananga, mo ʻetau lotu motuʻa. Ē? Fakafoki atu Tonga. Palōfesa, mau toe pē foʻi fehuʻi ʻe ua ke u ʻoatu. ʻA ta ʻosi. Ko ʻoku pehē ko eni ʻe Maama Vaka, ʻoku kehe pē konisitūtone ʻa Tonga ia he ʻoku puleʻanga fakatuʻi. ʻOku kehe ia mo e ʻū fonua muli. He ʻoku ʻoatu ʻetau kakai Tonga ki muli ʻo tufi mai e ngaahi meʻa ʻa muli. Moʻoni ko e Palōfesa. Pea ko ʻene fakaʻosi ʻene fakamatala ʻene pehē, he ʻikai ke lava liliu e konisitūtone ʻo e puleʻanga Tonga, he ʻoku puleʻanga fakatuʻi. ʻA ia ko e poupou ia ʻoku ʻomai ʻe he tokotaha ko eni, Palōfesa. Mahalo ko hai, ko hai, Mānava? ʻIa, Maama Vaka. Maama Vaka, mālō. Ko e poini pē ʻoku ou toe fie tānaki atu ai. Ko e konisitūtone kotoa pē ʻoku lava fulihi fakatūʻuluʻi. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga au ʻoku lava monomono, kapikapi pea liliu. Ko e konisitūtone kotoa pē ʻoku malava ke fulihi fakatūʻuluʻi ʻo fakataʻaongaʻi. Ē? Pea kuo hoko tā tuʻo fiha ia he hisitōlia. Ko ia. Ka ko e founga pē taha, teʻeki ai ke toe ʻi ai ha founga kehe ia. Ke pehē naʻe lotuʻi ke fulihi fakatūʻuluʻi ha konisitūtone pe ko e fakakolekole, ko e tau pē. Ko ia. Ē? Ko e meʻa ko ē ʻoku ou nofo siofi he taʻu ko eni ʻe 50. Teʻeki ai ke u sio ia ki ha ʻīmisi ʻe fai ha liukava ʻi Tonga. Pe hoʻata mai ha foʻi ʻata. Teʻeki ai ke u sio au ki ha kau toʻa ʻe tuʻu mai te nau lava liukavaʻi e fonua. Kamata meia Samuela ʻAkilisi Pōhiva mo Haifua ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Pea ko e foʻi fakamaau ko ia, fakamaau ʻo fakatatau ki he hisitōlia mo e tukufakaholo. Hisitōlia ʻo Tonga mo e hisitōlia ʻo muli. He ʻoku pehē ni. ʻOku ʻi ai ʻa e kakai pea ʻoku ʻi ai e ngaahi fakaʻilonga ʻe hoko ha fonua ke mahino ʻe fai ha liukava. ʻOku ʻi ai ʻa e ngaahi fakaʻilonga pea ʻoku ʻi ai e kakai ʻi he fonua kotoa pē ʻe ʻasi mai ki muʻa. ʻIkai ke toe ō mai ʻo toitoi mai, pea te u pehē atu leva, ē, ko ena. Ē? Hangē ko Fisi. Ke sio hisitōlia ʻo Fisi mai ko eni heʻenau toutou kū mai ko eni mo e liukava. ʻAsi e foʻi kakai, ʻasi e ngaahi fakaʻilonga. ʻIo, ʻe kū ʻa Fisi. He ʻoku ʻi ai e kakai, naʻe ʻi ai haʻanau kete. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi fakaʻilonga fakahisitōlia. Ko tautolu, hala ʻatā, hala he fika mo e laukonga. Ē? Hala he fika mo e laukonga, he taʻu ʻe 50. Fai eni ia ka au. Kātaki. Malava pē ke u hala. Taʻu ʻe 50 ko eni fai longoaʻa, ko e kau tau lau pē mo e fakamaau lau. Ko e meʻa pē ʻoku ou sio ʻiloʻi. Ē? Ke liliu ai e konisitūtone toko ua. ʻIkai. Hala ha ouau, hala ha ngaahi fakaʻilonga, ko e kau tau lau pē mo e fakamaau lau. Mo e faʻahinga ʻoku ʻikai hanau kete nautolu. Teʻeki ke ʻasi mai ha kau toʻa ia te nau lava liukava e fonua, teʻeki ke u sio ʻo ʻilo ha taha. Kapau kuo u ʻilo ha tokotaha naʻa ku ʻosi hanga tala atu e ngaahi polokalama ʻi Tonga mo eni. ʻA ia, ʻi he ʻuhinga ko ia mei heʻeku fakamaau, tuku e ʻai longoaʻa fakapolitikale ke liliu, mo e liukava, mo e hā. Tau ʻai tautolu e monomono e konisitūtone. Tau ʻai tautolu e meʻa ko eni moʻoni ʻoku ou taukaveʻi atu, fakafoki atu. Ko ia. Palōfesa, ko e foʻi fakaʻosi pē, ʻa ia naʻa ta ʻosi, naʻe ʻi ai pē mahalo hoʻo kiʻi polokalama naʻa ta talanoa ai kimuʻa naʻa ke talanoa ki he ʻīsiu ko eni. Ko e ʻeke ko ē ʻa Ui Koloamatangi, tā ko e konga ua ʻene fehuʻi ko ē, meʻa ʻoku ou ʻuhinga ki ai, naʻa ne pehē ʻe ia, pe ʻe toe lava ʻo fakafoki hono fili ko ē palēmia ke fili ʻe he tuʻi. Ke toe fili ʻe he tuʻi e palēmia mo ʻene kau minisitā. ʻA ia pe ʻe toe lava, pe ko e hā e founga te tau toe lava ai ʻo fai e foʻi meʻa ko ē, hili foki ʻa e finangalo ko ia ʻa Tupou Nima ke fai hono liliu ko eni. Pea ko ʻene ʻeke, ko ʻene fehuʻi ʻana naʻe makatuʻunga he konga ua, pe ʻoku toe malava ke tau foki ʻo toe fai pē he tuʻi ʻa e fili ko ē ʻa e palēmia mo e kau minisitā, ko e ʻuhinga ko e fuʻu lahi e longoaʻa. Mālō ʻaupito e Koloamatangi, ko e konga ena, ʻi heʻenau fakaongoongo ʻoku pehē ʻe ʻasi mai ka ko ena ʻoku ʻasi mai hoʻo toe konga ua. Mālō ʻaupito e fehuʻi ko ē. Te u fai talanoa ko eni. Ko e naʻe ʻomai kiate au ʻe Lasike, pea mo ha ko e Nōpele Lasike ʻi he taʻu kuo ʻosi ko ē pe ko e taʻu atu. Naʻa ne ʻomai ʻa ʻenau tohi tangi. Ko ʻenau tohi tangi, mo ha niʻihi ke fakafoki, ko e tohi tangi ki he tuʻi ke fakafoki, ke fakafoki ki he meʻa ko ena ʻoku talanoa mai ki ai ʻa Koloamatangi. Ē? Ko ia, ko ia. Ke fili ʻe he tuʻi ʻa e kapineti. Ē? Ko ia. Pea, ka ʻoku ʻikai ko e ʻomai ia, naʻe ʻikai ke u tānaki haʻaku fakakaukau ki he tohi tangi. Ko e ʻomai pē ʻe Lasike ia ke fai ange haʻaku sio ki ai mo haʻaku lau. Ka naʻa ku sio pē au ia ki ai, pea u talaange ʻoku sai pē ʻenau tohi tangi ʻanautolu. Pea ko e poini ko ē naʻe tuʻu ai ʻa Lasike mo e niʻihi ko eni. He ko e ʻuhinga ko e puleʻanga ko ē Samuela ʻAkilisi Pōhiva ʻo haʻu ki he puleʻanga ʻo Pōhiva Tuʻiʻonetoa. ʻO Pōhiva Tuʻiʻonetoa, ʻo Faifekau Toketā. Naʻe lahi e ʻū meʻa faihala ai naʻe kau pē ki ai mo Tuʻiʻonetoa ʻi heʻene puleʻanga ʻia Samuela ʻAkilisi Pōhiva. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē ʻo e foʻi tohi tangi ko ʻenau pehē. Sai ange ke fakanofo pē, fakafoki pē ki he tuʻi ia ke ne fili. He ko ena ko e foʻi puleʻanga ʻe ua, nau tili nautolu, nau ulutava nautolu. Ē? Ko e meʻa ko ē naʻe tala mai ko ē Samuela ʻAkilisi Pōhiva naʻe lulutava ai e puleʻanga kimuʻa, nau aʻu mai ko ē pule pea nau lulutava mo nautolu. Ko e ʻuhinga ia ko ē foʻi tohi ʻa Lasike pea mo e niʻihi ko ē. Sai. ʻIkai ke u tānaki ʻeku fakakaukau ki ai. Poupou pē au ki ai, ko e talaange mai pē ʻo lau, ko e talaange ʻoku sai pē ia. Sai. Ka ko e meʻa eni ʻe Koloamatangi. ʻOku ʻikai ke u tui au ke toe fakafoki. Pea, heʻikai toe fakafoki ia ʻe ha tuʻi. Ko e foʻi sētesi ʻe ua ʻoku ou fie ʻoatu. ʻOku ʻikai ke u tui au ke toe fakafoki ki he tuʻi ke ne fili. Pea, heʻikai toe fie fakafoki ia ʻe ha tuʻi. Ē? Tali. Sai, kau ʻuluaki ʻai e foʻi tali fakamuimui. Heʻikai toe fie fakafoki ia ʻe ha tuʻi. Mou ʻilo e meʻa ko ē ko e Loʻau. Ko e ʻuhinga ia ko ha liliu lahi ʻoku fai ʻe he tuʻi, ki he faʻunga, pe ko e politiki, pe ko e taumafa kava, pe ko e hā. Mou ʻilo e meʻa ko ē ko e Loʻau pe ko e liliu fai ʻe ha tuʻi. Heʻikai toe haʻu ha tuʻi ia ʻo fakafoki. Sai, ko hai naʻe longoaʻa ke fai e foʻi liliu? Ko e tuʻi, pe ko koe mo au? Ko e tali ki ai, ko au mo koe naʻa ta tangi ki he tuʻi ke fai e foʻi liliu. Naʻe ʻikai ke nofo e tuʻi ʻo tala mai ke fai ha foʻi liliu ki he Kapineti. ʻAi foki e ʻū ʻākiumeni foki ia ʻo pehē naʻe finangalo pē ki ai e tuʻi, he naʻe ʻosi finangalo pē ki ai kimuʻa, ʻuhinga ka te pounima, ʻikai. Ko e ʻuhinga pē hono fakahoko ʻe Tupounima, ko e foʻi tutu ko ē naʻe fai. Foʻi tutu fakanāfala ko ē naʻe fai. Ē? ʻIkai ke ō ʻo liukavaʻi e tuʻi, ʻi ai ha toʻa ke ʻalu ʻo liukavaʻi e tuʻi palasi mo tāmateʻi kātoa e kau houʻeiki nōpele, kae ʻai ha puleʻanga foʻou, kae ō tutu e fuloto kolo, tutu noa ia. Ko e ui ia ʻe au ko e kau vaipalo. Ē? Sai, kau foki mai. Nofo noa pē tuʻi ka ko e tau ō tangi atu ki ai mo ʻikai ke toe hā, mo e hā, mo e hā. Sai. Tala mai he tuʻi, sai, ʻai e foʻi meʻa ko ē. Ka ko e poini eni. Ko e taimi pē, heʻikai ke tau ō atu ʻo fakapelepela, pea ʻosi pea fai e foʻi meʻa pea tau toe ō atu, kātaki ʻe Hoʻafio, ʻoku hala ʻemau foʻi fakakaukau. Sio ko e ʻai mai pē ko e ka Samuela Kilisipo Hiva. ʻAlu ia talaange kia Tupou Ono, fēfē ke kau atu ia mo ha toko ua ki he fakataha tokoni. ʻA e foʻi meʻa ko ē naʻe ʻosi ʻi ai pē puleʻanga kimuʻa ko ē naʻe toki ʻā ai hono mata ʻo sio, mahuʻinga ke nau ʻi he fakataha tokoni. Toe ʻalu atu mo Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa ʻo kole kia Tupou Ono pē ko eni, ke fēfē ke kiʻi kau atu ki he fakataha tokoni. Ē? Ko ʻeku tali ko ē ki ai he fangavale. Ke nau toe ō atu ʻo kole ki he tuʻi ko e fuʻu meʻa naʻa nau teke ki ai ke liliu. Tapu mo e ongo palēmia ko eni. Ke ku lea pehē, ka ko hono fakaʻilonga mai, ko e hā e meʻa naʻe tali mai ʻe Tupou Ono? ʻIkai, Samuela Kilisipo Hiva, ʻalu pē koe ʻo fai ho fatongia mei hē, fatongia atu au mei hē. Pōhiva Tuʻiʻonetoa, ʻalu pē koe ʻo fai ho fatongia mei hē, kau fatongia. Heʻikai toe hanga ʻe ha tuʻi ʻo fakaʻatā ha meʻa naʻe Loʻauʻi ʻe ha tuʻi. He ʻoku fepaki ia mo e tala e tuʻi. Pea mo e tukufakaholo e fonua. ʻE fai pē he tuʻi ia ko eni haʻane liliu, haʻane liliu pē ʻaʻana ia ha meʻa kehe. He ko ʻene hanga ia ʻo taʻefakaʻapaʻapaʻi e tuʻutuʻuni ʻa e tuʻi ko ē, ko hono taʻokete, kapau te ne toe fulihi fakaholomui e foʻi tuʻutuʻuni. Ka ko e meʻa ia ʻe taha ʻe uho Vavaʻu. Ko ʻetau taʻemahino ki he meʻa ko e tuʻi. Teʻeki ai foki ke ke tuʻi koe. ʻOku teʻeki ai foki ke u tuʻi au. Ke u ʻiloʻi ʻa e sea ʻo e tuʻi mo e sū ʻo e tuʻi. Ko ʻetau fakanāfala he ʻoku teʻeki ke ke tuʻi ke ke ʻilo e tangutu he sea ko ia. ʻOku teʻeki ai ke ke ʻilo ko ia laine tuʻi heʻene ʻalu hangatonu ki mui mo ʻenau moʻui. Mo e ngaahi meʻa ʻoku ngofua ke nau fai, mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ngofua ke nau fai, ʻia kinautolu pē. Tupu pē tuʻi, ʻoku fonofonoʻi ki ai e ʻū meʻa. Tuʻi ki he tuʻi, ki he tuʻi, ki he tuʻi. Ka toki ʻi ai ha tuʻi talangataʻa ki ai. ʻE angataʻa e fonua ki ai kapau talangataʻa. Talangataʻa e haʻa ki ai. ʻIkai ke pehē ʻe tau tuʻuloa ha tuʻi. Tau fihaʻi tuʻi eni, ʻa tautolu naʻe fakapoongi he haʻa. Ē? Ka naʻe ʻosi pē foʻi fakapoongi, fakafoki mai ke fokotuʻutuʻu lelei e fonua ke tau hoko atu. Ko e meʻa ena ʻoku fehuʻi kia Samuela Kilisipo Hiva he mau pēnolo ʻi Tonga. Kau fakaʻosi ʻaki ʻe uho ʻi Vavaʻu. Ē? Ko ia, ko ia. Ko e fakaʻekeʻeke ʻe mautolu e Laumanu ko au, ko Toketā Langitoto Helu, Samuela Kilisipo Hiva, ʻosi ko e foʻi taʻu naʻe fili ai ʻo mālohi, ke mālohi PATOA, mālohi kau tauʻatāina, kae kanititeiti ʻa Samuela Kilisipo Hiva. Pea ko e mau pēnolo eni he vahaʻa ko ia ki he fili palēmia. Pea ko e fai ko e mau, e fakaʻekeʻeke mautolu e Laumanu pau. vilo mai pea u fakaʻosi pea u fehuʻi atu au ia kia Samuela ʻAkilisi Pōhiva. Pea ko e foʻi fehuʻi naʻe pehē ni. Te u fehuʻi kiate koe ʻo ʻikai ʻi ho fakafofonga ko e kanititeiti. Te u fehuʻi fakaetoto kia koe he ʻoku ta toto ʻi he tafaʻaki ʻeku tamai mo ʻeku faʻē. Mei Vainī mo Fakakai. Pea ko e fehuʻi naʻe pehē. Kapau te ke palēmia, te ke lava fakaleleiʻi e foʻi longoaʻa ko eni ʻoku fai. Hangē ko e foʻi meʻa naʻe fai ʻe Tāufaʻāhau. Naʻe ʻosi e tau pea ne hanga ʻo ʻomai hono fili, mo ʻene faʻahi, fakaleleiʻi ke nau ngāue fakataha, kae lava ke tau hoko atu. Toʻo ʻe Samuela ʻAkilisi Pōhiva hono matasioʻatā ʻo sio mai kiate au. Pea ko ʻene tali eni. Ka u ka hoko palēmia. Ko e meʻa naʻe maleʻei ai e kakai ʻo fili ai Fale Alea, fili ʻa Samuela ʻAkilisi Pōhiva. Ka u ka hoko palēmia, te u fai e foʻi meʻa naʻe fai ʻe Tāufaʻāhau. ʻIo Siua, ko ʻene lea ai. Kei tuku atu he TV. Ē? Pea ʻoku ʻi he YouTube. Ko ʻene foʻi lea Samuela ʻAkilisi Pōhiva. Ko u pehē leva, mālō Samuela ʻAkilisi Pōhiva. ʻO mau hū mai ko ē ki he holo, ko u pehē atu ki ai, mo Laumanu, te ke palēmia koe. Ko e foʻi tali ko ē. Fili ʻe Fale Alea palēmia. Pea hā? Loi kotoa ʻene foʻi tali. ʻIkai ke ne fai ʻe ia ha foʻi fakalelei ʻene meʻa ko ē naʻa ne tali. ʻIkai ke faka-Tāufaʻāhau, faka-ʻAkilisi Pōhiva. He ʻoku kehekehe mamaʻo ia mei Tāufaʻāhau. Ko e ke ana vā tatau. Ē? ʻIkai ke. Ua foki atu, ua vava. Mālō ʻaupito e Palōfesa. ʻOku ou fakamālō lahi atu kia moutolu ko ia e kāinga, mou muimui mai ʻo ʻomai e ngaahi fuʻu fehuʻi lahi ko eni, ke tau lōmakiʻi ʻaki e Palōfesa ʻi he ʻaho ni he ʻosi e polokalama. Ka ʻoku ou sai pē he ʻoku ou vakai atu ki ai, ʻoku moʻui lelei ʻaupito pea mālohi ʻaupito ʻo ngaahi ko ena ʻoku tau lele pē ʻo ʻosi ʻetau meimei houa ʻe taha eni miniti ʻe 40. ʻA e lele ko ē ʻetau polokalama he ʻaho ni pea ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻa e lava ke tau vahevahe. Ko e feituʻu pē eni ʻoku fai ai e talanoa, tau vahevahe maama, tau talanoa ki he ngaahi meʻa ko eni, ko e ngaahi fehuʻi eni ʻoku mou ʻomai, ko eni kuo lava ʻo ʻoatu ʻe he Palōfesa hono tali. ʻE Palōfesa, ke tuku atu kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke loto ke fakaʻosi ʻaki e polokalama, ke fakamāʻopoʻopo ʻaki, kimuʻa ke ʻosi ʻeta polokalama. ʻOku ou fakamālō atu ʻUho Vava, lava lelei ʻetau polokalama, ʻoku fakafiefia pē. ʻOku ʻikai ke tau lau taimi. Ko ia. Ko ʻetau moʻui fakaako, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha place e taimi ai. ʻOku tau fakakaukau pē mo vavanga. Ka ʻalu atu ia ʻo taʻu ʻe tolu, tau kei lele pē ʻetau polokalama ko eni, ko e koloa pē, ko e ʻuhila pē ke ʻoua mate. Ē? Ke ʻoua mate. Ko e vavanga, ʻi heʻeku vavanga teoli foʻou ko ena ʻoku ou ngāue ki ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ai. Ē? ʻIkai ke, ka ʻoku ou fakamālō atu kimoutolu kotoa ko ena ʻoku mou ʻomai ngaahi fehuʻi, ngaahi fehuʻi lelei ʻaupito ʻoku toe maama ai hoku ʻatamai, ne toe fafangu hoku ʻatamai, manatuʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe haohaoa ko ʻetau lukuluku. Ko e meʻa ʻoku ke ʻilo, ko e meʻa ʻoku ou ʻilo, ko e meʻa ʻoku ʻikai ke u ʻilo, ko e meʻa ʻoku ʻikai ke ke ʻilo, pea ko e ʻuhinga ia ʻetau fevahevaheʻaki. Ko e fakaʻosi pē Tonga, ē? ʻOku ou fie lave nounou atu ki he meʻa ko eni. Ko ʻetau fanga kui ko ē naʻe tau. Pe naʻa nau tau maʻa Tāufaʻāhau, pe naʻa nau tau ʻo fakafepaki kia Tāufaʻāhau. Ko ia. Ka ko e ʻosi ko ē ʻa e tau pea mālohi ʻa Tāufaʻāhau. Taʻi fakaʻosi homau haʻa, ko Haʻa Havea Lahi mautolu. Mautolu naʻa mau ongo ngataʻa fakaʻosi, ko e ʻuhinga ko e fuʻu fāmili faʻē mautolu Tāufaʻāhau. Ko hono fuʻu kāinga faʻē mautolu. Taʻi fakaʻosi ʻa Haʻa Havea Lahi. Ka ko e poini eni. Ko e meʻa fakatonga, ko ia ʻoku mālohi, pea ko ia ʻe mālohi. Ko ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku ui ko e toʻa. Tukulolo ʻemau fanga kui mei Haʻa Havea Lahi. Tukulolo ʻeku fanga kui mei tahi naʻe ʻikai ke kau mo Tāufaʻāhau. Ka naʻe ʻi ai ʻeku fanga kui naʻe kau mo Tāufaʻāhau. Tatau pē mo kimoutolu. Ē? ʻIkai ke ʻi ai ha loto fale ʻi Tonga taʻe kau he tau. ʻOku tala mai ko e fai kakama pē ko ē naʻe tau kae nofo e fonua. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻi Tonga ʻe taʻe kau he tau. Fele ʻa mate. Tau ngaahi fāmili, fele ʻa mate he tau. Ko ʻetau tau, ka naʻe iku ʻo mālohi ʻetau fāʻaho. Pea ko ʻetau meʻa faka-Tonga ē. Ko koe ʻoku mālohi, ko koe ʻoku foʻi, ko ʻetau ʻosi ia. Maleʻei kātoa e mālohi mo e foʻi, ʻo fai e meʻa mālohi. Ē? Pea ko e ngaahi laine he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha laine ʻi Tonga te u taʻeʻilo ho laine mo ho haʻa mo e feituʻu naʻa ke haʻu mei ai. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi laine ʻi Tonga, ʻoku nau tuʻu hake ke ʻomai e lau ʻenau kui. Ko e pehē ko e hako kinautolu ʻo e toʻa ko meʻa. Ko e meʻa pē ʻe ua naʻe kau ai ho kui, ʻoku ke pehē naʻe toʻa. Ko ʻene mālohi mo Tāufaʻāhau pe ko ʻene foʻi. Ka ko ho kui ko ē naʻe foʻi ʻe Tāufaʻāhau, naʻe tukulolo ia kia Tāufaʻāhau. ʻO na ngāue fakataha, ʻo ʻuhinga ia ʻetau ʻi heni he ʻaho ni. Ka tau toki tupu hake kitautolu fanga kiʻi pilipili ko tautolu he ʻaho ni. Naʻe ʻikai ke tau kau ha tau. Ko ʻetau fanga kui naʻe tau. ʻO ʻai ke tau taukaveʻi pea tau lea mai ʻaki ʻa e lea mo e leʻo ʻetau fanga kui. Mate nautolu he mā ʻi faʻitoka, nau maleʻei holo ʻikai ke nau nofo maʻu, ē? He naʻa nau ʻosi fakaleleiʻi ʻe nautolu e foʻi tau mo Tāufaʻāhau. ʻOku ʻikai ke mahino ia kia tautolu, naʻa nau ʻosi tali pea nau fononga mai mo Tāufaʻāhau, ʻuhinga ia ʻetau ʻi heni. Ko e hā e fanga kiʻi pilipili ko tautolu ke tau ʻo longoaʻa ke pehē naʻe toʻa ʻetau kui pea kuo pāhia au ʻo e vavau e sio hifo ke kē taha ʻomai ʻene kui naʻe toʻa. Ē? Ka ʻoku ou fakamālō atu, fakamālō kia kimoutolu. ʻOfa atu ka tau toki hoko atu tau tatau ai. Mālō ʻaupito, Palōfesa. Fakamālō atu he lava e polokalama ʻaho ni. ʻOfa atu kiate koe pea mo e Loʻau, pea foki ki he fāmili ni. Ta toki sio he uike kahaʻu. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu e kāinga he lava ko ē ʻetau polokalama, Tufunga Fonua Loʻau. Ki he ʻaho ni, fakamālō lahi atu he ngaahi fehuʻi kotoa pē, ʻo tatau pē, pe ko fē tafaʻaki fakapolitikale ʻoku ke tuʻu mei ai, koloa ʻoku tau liʻi atu ki he funga puha ko e anga ena ʻo e fakatalanoa ko ia, he polokalama ko ia pea mo e Palōfesa ʻi he Tufunga Fonua ʻa Loʻau. Ko ʻetau ngaahi polokalama ki he uike ni, hangē ko ē naʻa ku fakatalanoa ki ai, naʻa ku ʻoatu ki ai e fanongonongo, ʻoku fai feinga lahi ke lava ʻo fai fakatalanoa mo e kotoa ʻo ʻetau kau kanititeiti ko ia ki Tongatapu 10. Ko e ngaahi ko ē ke nau fuʻu tokolahi ko e toko nima pē. Kuo ʻosi ʻave ʻa e fakaafe kia nautolu. Ke lava ke nau kau mai. Ke fai ha fakatalanoa mo kinautolu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha, pehē ʻoku toe ʻi ai ha fuʻu meʻa mavahe ia, fai fakatalanoa kia nautolu. Ko e founga angamaheni pē ia he ngaahi teu kemipeini Fale Alea, ko hono ʻomai kinautolu, ʻomai ke fehuʻi ke mou mamata mai kiate kinautolu. ʻOku manatuʻi foki ko e taimi tatau pē, ko e fili ʻoku fai ia ʻaho 13 ko ē ʻo Siulai. ʻOku ʻikai ke fuʻu lahi e taimi. Pea ʻoku lahi mo ʻenau ngaahi polokalama, mo ʻenau ngaahi timi kemipeini, fiemaʻu ke nau door to door. Ngaahi meʻa pehē ʻoku mahuʻinga ki he kakai ko ē ʻi he vāhenga te nau fai fili. Ka ʻi he taimi tatau, kumi holo kitautolu mei muli ni, ha ngaahi faingamālie mo kinautolu, ke lava ke fai fakatalanoa, pea sio ki heʻenau ngaahi kaveinga ngāue, ki he ngaahi meʻa, ngaahi ʻisiū mahuʻinga, ʻi heʻete hū ko ē ki Fale Alea, fēfē anga te nau ō atu nautolu ʻo fēfē e meʻa ko ē, mo e meʻa ko ē, mo e meʻa ko ē, mo e meʻa ko ē. Ko e ʻuhinga, ko nautolu pē foki ʻe sai taha ke nau tali mai ia. Kuo ʻosi mahino mai he uike ni, ko ʻapongipongi ko e 1 hoʻatā, ko e Fafangu ia Saione mo Faifekau Salesi Vaka, ko e Tuʻapulelulu, 11 pongipongi, ʻa ia ko e 10. 10 pongipongi ia ko ē ʻi Nuʻusila ni, ko e 11 pongipongi ia ʻi Tonga, ʻe lava fai fakatalanoa ai, fai ʻa e fakaʻekeʻeke pea mo e kanititeiti ko ia ko Daniel Fale, ʻa ia ko e taha ia kau kanititeiti, ʻi he 10 ia, taimi ʻa Nuʻusila ni ʻi he Tuʻapulelulu, ko e 11 ia ʻi Tonga. ʻI he Falaite, ʻe ʻoatu ai ʻi he taimi 9 pongipongi ʻa e ʻi Nuʻusila ni, ko e polokalama Fatu Fonua Foʻou ia, pea mo e fakafofonga Tongatapu 7, ʻa ia ko e 9 heni, ko e 10 pongipongi ʻi Tonga. Pea ʻi he 12, ʻa ia ko ē ʻi Nuʻusila ni, ʻe ʻoatu ai ʻa e fakaʻekeʻeke mo e fakatalanoa, pea mo e fakafofonga ko Kapeli Lanumata, ʻa ia ko e 11 hoʻatā ia ʻi Tonga, ko e 12 ʻi Nuʻusila ni. Ko e Falaite ia. Uike kahaʻu kuo ʻosi mahino mai, ʻe fai fakatalanoa ʻi he Tuʻapulelulu, pea mo Senimili Tuʻiʻonetoa Fonua, ʻa ia ko e fakafofonga loea ia ʻoku kau he kemipeini, pea ko Toketā Fotu Fisiʻiahi, pea pehē foki kia Mātani Nifofā, ʻoku teʻeki ke na fakapapauʻi mai te na kau mai ʻi he uike kahaʻu, ka kuo pau pē ke fai feinga ke ʻomi kotoa pē nautolu. Ko e ʻuhinga pē nau toki takitaha kumi ai pē ʻenau moʻui ʻi he taimi ko ē te nau fakahoko ai ʻenau kemipeini. ʻA ia ko e ngaahi polokalama ia ki he uike ni, uike kahaʻu, ko e Pulelulu ʻapongipongi, ʻa ia ko e 1 hoʻatā ʻe Fafangu ʻo Saione, pea ko e 3 efiafi, taimi ʻa Nuʻusila ni, ko e polokalama ia ko e Talanoa Ako mo Politikale, pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau. ʻA ia ko ʻetau ngaahi polokalama ia feinga ke ʻoatu ʻi he uike ni, mo lava ʻo fakahū mai ai pē ngaahi polokalama kehe ʻi he uike ni. Ka ʻoku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ʻi hono nofoʻi mai ko ē ʻetau polokalama, fakamālō ki heʻetau kau sponsor, ʻa ia ʻoku nau tokoni mai ki heʻetau ngaahi polokalama ko ia ʻoku ʻoatu pē mei heni, tautautefito ki heʻetau falekai ko ia ko e ʻi Heaven Kitchen, fika 710 ʻo e Portage Road, ʻi loto ʻŌtāhuhu, ko e fika telefoni pē ena 022 127 8696. ʻOku ʻi ai ʻetau falekai ko ē ʻi Heaven Kitchen ʻi loto ʻŌtāhuhu. ʻIkai ke ngata ai, ka ko e Page Fashion Store ʻi loto Nukuʻalofa, hanga ki heʻetau Moepeau Building, ʻoku ʻosi lahi ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito ʻa e vala ai ke ke toli mo fili ai. ʻAi pē mo ke kiʻi afe atu ai, fakatau haʻo vala ai, ʻe tokoni ki heʻetau ngaahi polokalama, 27356, pe ko e 886 5336, ke ke toli mo fili ai ha faʻahinga meʻa pē ʻi he Page Fashion Store ʻi loto Nukuʻalofa, te ke lava ʻo maʻu kotoa atu ai ʻa e ngaahi vala, pe suti fanga kiʻi kau leka, ko e sū, ko e hā fua pē ʻa e meʻa te ke ala maʻu ai ʻi he Page Fashion Store ʻi loto Nukuʻalofa. ʻOku ʻi ai e kautaha ʻoku ou loto ke tuʻuaki atu ʻetau kautaha ko eni, ko ʻetau kautaha ia ʻi hono ngaohi ko ia ʻo e ngaahi matapā ko ena. Ko e tuʻu ena e Page Fashion Store ʻi tuʻa, ʻa ia naʻe matapā sioʻata pea hanga he taha ʻo fahiʻi e matapā hūʻanga, ʻo hū ʻo fai ʻene ʻeva ki loto. Pea ko ena ko e kautaha ko e Nalesoni Professional Welding. Ko e Nalesoni Professional Welding, ko e kautaha pē ia ʻi Tonga. Kautaha eni, e tokotaha ko eni. ʻOku nau fai ngāue ko ena, ko hono ʻai matapā ukamea ko ena kasaʻi, teuteuʻi ko ena pea ʻatu leva fakamaʻu, ke maluʻi ʻaki e kau tama ko eni ʻoku nau hū noaʻia holo e ʻū fale ʻo lava ʻo fahi e ʻū matapā ka nau feinga ke nau kaihaʻa ʻi loto. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ha faʻahinga ngāue pehē ni, ko e ʻai ukamea pehē ni he ʻā, pe ko e ukamea pehē ni ke maluʻi ʻaki hoʻo matapā, kapau ko ha meʻa ʻoku ʻai ke fahi, lava lelei ʻe he kautaha ko eni Nalesoni Professional Welding, fika 774 0550, pe ko e 720 8878, te nau lava lelei ʻo fakahoko e ngāue ko ia maʻau ʻi Tongatapu. Ko ʻetau kautaha ko ia, main, ko e South Pacific Loans, ʻa ia ko e 0800 88 98 88, ʻa e taha ʻetau kau main sponsor, ʻoku nau tokoni ʻi heʻetau ngaahi polokalama ʻi he taimi kotoa pē. 0800 88 98, te nau lava ʻo tokoni kiate koe ʻi haʻo faʻahinga fiemaʻu nō, pea ke fetuʻutaki ki he South Pacific Loans. Ka mou meʻa ā, tau toki felongoaki ʻi heʻetau polokalama ko ia. Toe ngaahi polokalama ki he uike ni.